apple. 3 a.m. Vijf, 4. Waar is het toch? Gasten. We lopen richting in Chin. Ja, ik heb hem! Bam! Dat is 4 nu. Dus je ziet wel goed dat dit is. Welk PC is? Koos, gebruik je rietje om te drinken. Je hebt je rietje, je hebt je drankje, steek hem erin. Steek hem erin. Koos, steek hem erin.
In je fucking handen, lul! Belang, hoera, hoera, heilig. Oh nee, wat de... Oh, what the fuck? What the fuck is dit? Always beast. Een glaasje bier, dat gaat er altijd in. Een bier, een glaasje bier. Ik heb nog zo'n zin. Bam, jongens. Een hele goede middag en al mijn enthousiasme. Ben ik vergeten de controller erbij te pakken. Dus die ga ik even pakken. En vet dat je ook deze hebt, man. Ik ben echt super blij met dit toetsenbord. Hij is alleen bij mij wel kapot, moet ik zeggen. Er is één dingetje. Even kijken of ik het nu kan laten zien. Nee, ik kan het nu niet laten zien. Maar de F1. Hier zit de F1. Die is heel vaak bij mij ineens een andere kleur. Dan staat hij op geel. Geen idee waarom. Alleen F1 is dat. Dus ik denk dat er een... Ja, dat hij kapot is of zo, weet ik veel. Het maakt me ook niet zo heel veel uit. Alleen het doet wel pijn aan mijn ogen. Die is meestal oranje, ja. Dat je macroprofiel die actief is. Je doet met de F-toetsen de macroprofielen selecteren. Hoe zet ik die kinker shit uit, ouwe? Echt, het was me een doorn in het oog. Maar het is dus niet altijd. Kijk, nu is het niet. Dude. Je hebt me misschien heel blij gemaakt. Je hebt me misschien echt heel blij gemaakt. Yo, what's up, Moos? Trouwens, ga ik even heel even iedereen een goede dag zeggen natuurlijk. Connectus, Madboy, BBF, Suikerteen, Bertje, gelijk met de 4 maanden sub. Dankjewel daarvoor, Bertje. Stan, Nick, Mr. Head, Moos natuurlijk, Moos de Moos, Chevron en Master Chief Tech en Zio Nights. Gezellig, jongens. Ik ga even mijn controller pakken. Ik ben zo bij jullie terug. Moment. Je bent gestopt met zoeken, maar dat is dus de reden. Oké, dan ga ik waarschijnlijk in G-Hub even kijken in kloot of zo. Ik ben blij dat hij niet kapot is dan. Want echt oprecht, jongens. Het enige wat me irriteert, want ik heb zeg maar hier de G502X, wat echt een geweldige muis is. Ik heb hier de normale G502, wat ook een geweldige muis is. Maar deze is een stuk zwaarder. Maar deze heeft micro-USB. Heeft de nieuwe versie inmiddels, de nieuwe versie inmiddels USB-C of zo? J.U. Baart Kees. Want het is letterlijk de enige reden waarom ik de hele tijd nog een micro-USB aan mijn computer heb hangen. Dus dat. En suikerteentje. Hoi! Met de 2-year anniversary. 24 maandjes. Dankjewel, jongen. Appreciate it. Ja, micro-USB is kut. Toffe tekening heb je gemaakt, man. Echt talent voor. Thanks, man. Ik deed dat vroeger altijd. Daarom deed ik het ook niet zo goed op school. Ik zat altijd achterin. Alleen maar te schetsen. Dragon Ball Z. Ik ben nu begonnen met de Dragon Ball Z tekening. Ik heb hem work in progress heb ik in Discord gegooid. Ik kan hem zo wel even erbij pakken trouwens. Als ik toch de controle moet pakken. Want ik moet stoppen om deze game te gaan spelen. Dus ik ben zo terug. Moment. Ik moet wel zeggen, ik denk dat deze heel moeilijk te zien is. Want hoe ik altijd begin, ik begin altijd met hele lichte schetsen. En dan ga ik langzaam, maar zeker meer gedetailleerd tekenen. En zodra ik het gevoel heb van, ja, dit is de juiste vorm, dan pas ga ik harde lijnen zetten. Maar dat is letterlijk het allerlaatste wat ik doe. Dus ik denk niet dat je het heel goed kan zien. Het zijn allemaal hele lichte schetsen, maar ik ben ermee bezig. Dus
hopelijk wordt deze vet. En het is vooral even opnieuw alles in de vingers krijgen, wat technieken leren en shit. En dan hopelijk gaan we hele fucking vette tekeningen maken. Ja, Geert Wilders, in één keer goed. In één keer goed gezien. Fijne vakantiekoos, dit is mijn favoriete Metal Gear Solid. Ik ga binnenkort Metal Gear Solid 1 spelen met Mio Mini. Nice, ouwe. Ja, dit is ook mijn favoriete Metal Gear Solid. Bam, ik heb hem hier liggen. Metal Gear Solid, inclusief bonus DVD-disc. Met behind the scenes footage. Hoe lang ben je met die van gisteren bezig geweest? Weet ik niet. Ik weet wel dat ik met deze nu een half uurtje mee bezig ben geweest. Maar die van gisteren, als ik hem moet gokken, ik denk een uur, anderhalf uur, zoiets. Ik weet het niet. De lelijke Platinum versie, dan moet je even een nieuwe op de kop tikken, man. Even een nieuwe op de kop tikken. Maar we gaan vandaag niet de PlayStation versie spelen. We gaan de Xbox versie spelen. Want die is een hoge resolutie. Dit is ook de versie die trouwens... Wanneer komt het uit? Oktober? Hoe heet het? De collection. De Metal Gear Collection. Die komt in oktober uit. En dat is letterlijk deze game. Dat is letterlijk deze versie van de game. Gewoon de HD edition die ze al jaren geleden hebben uitgebracht. Dus dat. Ik denk dat we erin in moeten gaan duiken. Ik zou dat ook wel als hobby willen. Lijkt me zo ontspannend en rustgevend. Nou, dan heb ik een goed nieuws voor je. Het kan je hobby zijn. En het is ook nog een hele goedkope hobby. Want ik heb gisteren voor €2,50 2 potloden en een gum gekocht bij de Albert Heijn. En een klapblok, zoals je dus kan zien, dit klapblok, voor ook €2,50. Dus ja. Oh shit, laat maar. Connectus heeft er een patent op. Zet. Ik doe nog wel heel even de plafondwire aan, want het is nogal warm. Ik zat nog te twijfelen om Metal Gear Solid te gaan spelen of Rising Revengeance. Hey, ik zie Rising Revengeance helemaal niet erop staan. Die heb ik niet eens geïnstalleerd. Wauw. Want Rising Revengeance, nooit uitgespeeld. Metal Gear Solid Peace Walker, nooit uitgespeeld. Maar we gaan even met Metal Gear Solid 2 aan de slag. Iedereen die begint met tekenen, Old Gamer, en ik hoorde dat Kaien gisteren ook zeggen, iedereen die begint met tekenen, kan voor geen meter tekenen. Iedereen die begint met het is niet zo waar Kaien zegt, oh, ik wou dat ik ook wil tekenen, lijkt me zo leuk om te doen. Doe het gewoon, begin. En hoe vaker je het doet, hoe kritischer je op jezelf wordt en hoe meer dingen je leert. En kijk vooral hoe fucking andere artists het doen. Ik wil mezelf niet een artist noemen, verre van, maar ik bedoel de grote namen waar je door geïnspireerd raakt. En dat je denkt van, oh, hoe hebben zij dit opgelost? Oh, op die manier? Oh, dat vind ik heel vet. En dan maak je het je eigen shit. Dus dat is vooral de bedoeling. En ja, that's about it. Zullen we gaan beginnen, jongens? Metal Gear Solid 2. Ja, ik heb het nieuwe dashboard al. Is die nog niet officieel uit dan? Ik vind het er wel vet uitzien. Ik zag het net pas trouwens hoor. Dat ik het had. Want ik heb hem echt al een tijd niet aangeraakt. En dit is waar we waren. Maar we gaan opnieuw beginnen. No fucking worries. Hoe beginnen we opnieuw? Want dit is natuurlijk gewoon quick resume of zo. Weet iemand hoe ik dit afsluit? Gewoon zo, I guess. Gonna take a lot to take me away from you. There's never another 100 men or more. Ja man. Out there's the rains down in Africa. Gonna take some time to do the things we never had. Oeh, super sap. Dankjewel voor de 3 maanden. En is Knights of the Old Republic 2 het nog waard? Ja, zeker fucking weten. Zeker fucking weten. Alleen al dit nummer word ik heel ontspannen van. Ik weet niet of we hier mensen in de chat hebben die een beetje van conspiracies houden. Ik ben een liefhebber van conspiracies. Gewoon omdat ze vet zijn. Hideo Kojima is dat ook. Ik waarschuw je alvast. Dit is Conspiracy Theory the Game.
En als je weet uit welk jaar dit komt, volgens mij 2001. Ik denk 2001 of 2002. 20 jaar oud. Hoeveel shit het heeft voorspeld. Wat betreft ook social media en AI en... insane. Echt insane. Hideo Kojima is een fucking baas. En dit is waar ik van hem hou. What's up, Verdaan? Q. Precies, je moet alleen motivatie hebben om dingen op te pikken. Er zijn echt heel veel dingen die ik zelf ook zou willen doen. En waarvan ik het echt niet kan. En dan ga ik proberen een week... nee, dit is toch niet wat ik wil blijven doen. En dan ga je er ook niet beter in worden. Had het ook al COVID voorspeld. Zou me niks verbazen. Als dat het geval is. Het is echt een poos geleden dat ik deze heb gespeeld, hoor. We gaan uiteraard wel heel even deze intro checken, toch? Of wordt deze intro nog een keer afgespeeld als ik de game start? Oh, leuk zo, Mario. Voeg me toe, man. Ik zit op de Phoenix server. Deze. Dit is de beste Metal Gear Solid game. Ik word gewoon een beetje melancholisch als ik hier naar kijk, man. Volgens mij kost dat geld, Samayo. Volgens mij kost dat 20 piek of zo. Deze soundtrack ook, jongens. Ja, beter, zeker beter dan de eerste. De eerste was echt een korte game, hoor. Voor mijn gevoel. Nou, een stukje met Raiden, inderdaad, ja. Harry Gregson Williams. Amazing stuff. Correct me if I'm wrong, maar de HD-versie van deze game, ik weet niet of ik überhaupt te verstaan ben, hoor, maar de HD-versie van deze game, dat is de Substance-versie, toch? Oké, jongens, ik zit erin. Let's fucking go. What's the special? Previous story. Oh, never mind. Deze shit. Ik dacht dat we gewoon een recap kregen van Metal Gear Solid 1. Ja, dit is niet bijzonder. Snake Tales. Volgens mij heb ik de Snake Tales wel eens gespeeld. Blood on. Ja, full screen. Tanker en The Plant gaan we uiteraard spelen. The only way to go. The Hudson River, 2 years ago. We had classified intelligence that a new type of metal gear was scheduled for transport.
The whole thing stank, but our noses have been out in the cold too long. Brute opening was dit ook. In eerste instantie zaten volgens mij ook de Twin Towers in de game. En deze game kwam echt net uit na 9/11. Echt niet heel lang daarna. Dus ze hebben echt veel content eruit gesneden wat dat betreft. Je kan het je nu misschien niet meer voorstellen, maar de eerste keer dat ik deze graphics zag... Ik zag het trouwens in Official PlayStation Magazine. De screenshots. Voor het eerst. Maar toen ik deze game voor het eerst speelde... Mind blown qua graphics. Echt mind blown qua graphics. Dit was ook weer zo'n game waarvan ik dacht... Het gaat nooit meer beter worden, man. Het gaat echt nooit meer beter worden. En om heel eerlijk te zijn... Als ik Metal Gear Solid 3... remake zie... En dat we voor realistische graphics gaan... Ik weet niet of dat the way to go is. Deze character designs... Ze doen nogal een beetje anime aan. En ik vond het altijd heel goed passen bij de game. Ja, helaas wel, zeg ik het, hè. Is dat Duits? Inschagen? Terminator style. Our boy, he's right on schedule. He'll know soon enough. Gooi wat water over jezelf en je bent er. This is Snake. Do you read me, Otacon? Loud and clear, Snake. Kept you waiting, huh? I'm at the sneak point. Everything going okay? The stealth camo's busted. Landing impact. We must have overused it. Sorry, but you're gonna have to deal with it. Er waren echt Not in the insane military graphics voor die anymore. tijd. Right. I didn't plan on relying on this gadget anyway. The private sector's not so bad, is it? Privacy guaranteed. I'm happy as long as no one gives me any more Nee, unwanted om heel eerlijk gifts. te zijn, it You mean still that holds thing up. with Naomi? And I can't say I miss the chattering nanny. Mei Ling's not so bad. That reminds me, I have to get in touch with her again about that new Natick flashware. Diverting toys from the SSCEN again? But give her a message from me. Someone will find out, sooner or later. She's better off assuming it sooner and quit while she's safe. Too true. Okay, Snake, let's get to work. You know how the technical specs of Metal Gear were sold on the black market after Shadow Moses? All Ocelot's doing. Exactly. And now every state, group, and .com has its own version of Metal Gear.
Not exactly a classified weapon for today's nuclear powers. This new one seems to have been designed to wipe the floor with all the other models. The only consistent description is that it's an amphibious, anti-Metal Gear vehicle. That explains why this one is under Marine Corps jurisdiction. The mission objective is to make visual confirmation of the new Metal Gear being transported by that tanker and bring back photographic evidence. But I want you first to go up to the top level of the infrastructure, to the bridge. We need to find out where the tanker is headed. A little reconnaissance, huh? There's too much we don't know about this new prototype. Capabilities, deployment method. We don't even know how close it is to completion. If we know where the testing arena is, I can start to draw some reasonable conclusions. All right, I'll head to the bridge ASAP. Try to avoid confrontations. Our goal is to collect evidence on Metal Gear development and expose it to the world. It would be best if you could get out of there without alerting anyone. Don't worry, I know the drill. We're not terrorists. Very good. Don't you forget that you're part of Philanthropy now, an anti-Metal Gear organization and officially recognized by the UN. Recognized, but still fringe, Otacon. All right, let's look at your gear. Your weapon is a tranquilizer gun converted from a Beretta M92F. M9. It's a little hard to work with because you have to reload after each shot since the slide locks. Better than scavenging at the mission site. Good suppressor, too. The chemical stun will take effect in a few seconds and last for hours. You can take down an elephant with that thing. Check out the laser sighting, too. The effects of the anesthetic round will vary depending on Er komt wat mij betreft niks bij. We're talking about a De gameplay in de buurt van Metal Gear difference Solid 5. hitting limbs, chest, or head. As for the equipment, hey, Snake, cigarettes? What's wrong with you? It's kind of a lucky charm. You haven't read the Surgeon General's warning, have you? Here's the digital camera. Works almost the same way as your old one. Oh, goedemiddag Matthijs. Russians. They don't look armed. Hey, Earth to Snake. These are nice, upstanding Marines, not terrorists. Don't Ja, get wacht maar. caught. You're in stealth mode here. Sure, and if it comes to that, a little beauty sleep never hurt anyone. By the way, Otacon, are you sure of this intelligence? Absolutely. Hacked it out of the Pentagon's classified files myself. No traces? Oh, please, I'm too good for that. But this might be a trap. Remember, there's a price on our heads. You're just being paranoid. I hope so. Those men, you wouldn't think they were anything but civilians from here. With all the ships passing on the river and in the harbor, putting uniformed Marines on the deck would be a bad idea. People can get a clear view of the water from Riverside, too. The water line is too high. According to the navigational plans, this ship should have discharged its cargo upriver. It's in there, no doubt about it. The military trains you to watch for threats from the stern on a boat. That's SOP for counter-terror ops, too. Security should be tighter. You worry too much. Where's the target? Satellite surveillance is a major international pastime these days. I'd say the cargo Het water houdt op safety links. below the deck. Do you see the entrance to the holds? Looks like there are a few entryways into the crew quarters. The chopper. What? Altijd weer die verdomde Russen. Looks like we're not the only ones after Metal Gear tonight. Is that a chopper I just heard? Affirmative. Probably another cavalry. What's their game? Hijack? They're probably targeting the ship's controls. Otacon, how many men do you need to take over a tanker of this size? The ship is run by a computer, so I'd say about 18 people. Dit was trouwens de demo, hè? Voor de mensen die het niet weten. De tankerscène, wat dit is de tankerscene. Die kon je spelen als demo wanneer je Zone of the Enders had gekocht. En Zone of the Enders is een andere Konami game. You sure? No Marine barber touched that head of hair. I'm transmitting a photo. Let's get an ID on it. Zone of the Enders was een toffe game, hoor.
Yo, Felix. Goedemiddag, man. Looks like the tanker's theirs now. Ka-60 Kasatka. Kasatka? Kamov chopper, right? Killer whale. We need to get a fix on who they are. Judging by their transport, aren't they some kind of military commandos? Not necessarily. It could be the Ka-62, the civil model. Look, Snake, all we need is the photographic evidence of Metal Gear. As long as we have those, we can put it online and blow the whole thing wide open. So no pyrotechnics, okay? All right. I'll do my best. This isn't like Shadow Moses. Reach me if anything happens. The frequency's 141.12. How can I check in and save my progress? Ja, I'll do it. ja, There's dat a kan je wel een frequency set beetje aside vergelijken met Ground for it. Zeroes. 140.96. Wat een geweldige demo ook is, Sorry, man. but no Oh mailing mijn this time. god. Call me on Weet the je hoe codec vaak when ik you Ground wanna save. Zeroes nog een keer Got gespeeld it. heb? I'll be waiting just past the Verrazano Bridge. You need to be off that ship by then. I'll be in touch. Kijk, even wennen aan de controls weer. Nee, je kan niet crouchen. Dat kan dus niet. Ik zal mijn cam heel even verplaatsen. Hey. Achterlopen iemand. Waarmee pak ik hem vast? Is het kruisje of rondje? Of vierkantje of rondje? Geen idee. Ik denk vierkantje. Ja, ja, het was vierkantje. Oeh. Ja, ik vind die open world echt goed werken, hoor. We hebben het over Metal Gear Solid 5, toch? Nee. Ik dacht dat we gebeld werden. Meestal als je eens een beetje rondschudden, liet ze items droppen, maar deze man niet in ieder geval. Ja, beneden zit iemand. Niet nu! Snake, go through that door into the ship's interior. Push the action button down in front of the door and wait until the door opens before letting go. If you need to open the door faster, hit the action button repeatedly while you turn the handle. Make sure you keep doing it until the door is open. Uit. Wat ik al zei, ik pas heel even de cam aan. Moet wel even scène kopiëren. Duplicate. Oké. Daar zitten we nu in. En dan zit mijn cam onder die onder de in-game radar. Dat vind ik net wat beter, denk ik. Dit is beter, niet?
Het sneaken en hem van achteren choken, dat heb ik nog niet echt onder lockdown. Ja, daar kan ik me op zich wel in vinden. We moeten naar de bridge, toch? Stop, stekdoos. Freeze. Huh? Hoe deed je ook alweer? Oh, never mind. Had hij nou in zijn broek gepoept? Was dat deze gast? Nothing to see here. Nee! Hoe dan? Oh mijn god, wauw. Oh ja, je moet voor hem gaan staan. Kijk, ik wil heel even dood. Ik wil dood. Dat vind ik niet cool. Kill me! Schiet gewoon door de muur. Deze man gebruikt gewoon cheats. Het zijn stormtroopers. Snake! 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 Oké. We weten de controls nu iets beter. Ah, jongen! Waarom doe je de hele tijd die fucking heupworp? Wat is dit nou weer? Deze man. Ja, dit is kut. Ik wil het juist goed doen. Unable to find the A-World soldier. Nothing else to report. I'm under attack. Stay alert. Understood. A backup team is on its way to the stairs. Stay sharp. Dat is wel een beetje een ding met deze game. De controls zijn af en toe een beetje finicky. Erg PlayStation 2 era. Die kastjes, ja. En sommige kastjes hebben ook zo'n poster van een lekker wijf aan de binnenkant. En dan begint hij ook te hijgen.
Ah, jongen! Waarom doe je dit nou de hele tijd? Jongens, kan iemand mij vertellen wat ik hier verkeerd doe? Dat hij de hele tijd die fucking heupworp doet. Maar daardoor ging het net ook al mis. Rations moest je equippen voor auto-healing, toch? Nou, laten we kijken eens of we dit keer de dogtag kunnen pakken. Laat maar. Laat maar. Nu choked hij hem wel meteen. Dit is mijn favoriete Metal Gear game. Weet iemand waar dit de schaduw van is? Ik geef een kleine hint. Metal Gear Solid 1. Raven. Wel cheeks hoor. Klim je hier ook weer bovenop? Get the USP first. Oeh. Spooky. Oh god, ik dacht dat hij nog eentje verder beneden was. Ah, nee! Hij counterde me, zag je dat? Oh nee! Come on! Wat gaat hier mis allemaal? Ah, jongens. Ik word hier echt verdrietig. Ik word hier echt verdrietig van. Ik moet echt weer even in de zone komen. Dude, Metal Gear Solid 5 is zo fucking gruwelijk. Qua gameplay, qua verhaal is het echt crap. Hoezo was je nou dit... Oh, vanwege Raiden bedoel je? Ik speel echt als zo'n debiel. Ik irriteer me aan mezelf. Ik speel als zo... Echt, als ik je één tip mag geven voor deze game. Speel niet ongeduldig. Speel niet ongeduldig. Niet ongeduldig spelen. Nu kan ik niet zien wat er hier is.
Nee! There's somebody there. Nee. Nobody here. Hartslag in mijn keel. Controller, die vibe wel goed mee hiermee. Echt, ik ben echt de meest crappy spy ever. Godverdomme, mis ik hem weer. Wat is er mis met me? Wat zijn de eerste games die je neefje hebt laten spelen en op welke leeftijd? 1 jaar Sonic. En toen hij bijna 2 was, kon hij het level in zijn eentje uitspelen. Sonic is de eerste game die hij heeft gespeeld. En Super Mario Run trouwens ook. Die heeft hij ook echt veel gespeeld. Ik zie verder niks. Nee. Even uitzichtelijk, hè? Ja, ik wou net zeggen, het is hoge ast en powers gehalte. Ik moet het weer even in de vingers gaan krijgen. Kan je security cams ook kapot schieten met de M9? Weet iemand dat? Mario Kart, die Switch toertjes heb ik nooit met hem gedaan, man. Dus daar kan ik je echt niks over zeggen. Waar de fuck ligt die USB? Repair of the entranceway to the engine room on the port side is complete. We'll return to position following patrol at the small room on the port side. Ah, jongen, houd toch op met die fucking heupworp.
Die heupworp fucks me up, man. Heb je niks voor me? Really? Kijk, deze poster dan. Voor- en achterkant. Who's there? Niet. Maar... Waar de fuck moet ik ook weer heen? Ga ik altijd de weg kwijt. Hier waren we natuurlijk al. Heb je hier een ingang gemist? Nee, toch? Hier waren we nog niet. Open dan. Ja man, geweldige game ook om te spelen. En zie je die Raytrace Reflection op de vloer? Sick hè? Bij Snake? Raytracing in PlayStation 2 tijdperk jongens. Sup easy. Jezus, wat heb jij een fucking vet alert wanneer je iemand bent, man. Ik heb me echt kapot gelachen. Heeft Ajax al spelers, jongens? Want nog steeds niks. Nope. Nog steeds niks. Messi en Mbappé. Nou, dat zou wat zijn. Ik ben ook blij als we Bessie kopen. Het is erg karig allemaal. Wat is er met deze deur dan? Ah, dat is ook zo'n deur.
Oké, ze gaan allebei niet open. Waar moet ik heen? Waar moet ik heen? Oh shit. Kut is wel als ze wakker worden, dan alerten ze natuurlijk command, maar... Je hoeft ze ook niet neer te knallen natuurlijk, maar... Ja, ik wou net zeggen, ergens moest je omhoog verder. Niet veel keuze, ponies. Pas op voor de security camera. Wat hebben we daar verder? We moeten hier omhoog. Maar wat zie je hier nog meer dan? Ik zeg, het is niet voor niks. Steam Deck en in de regen in het park zitten. Nou, dan doen we liever dit toch. Ik stream gewoon graag games die op mij een grote indruk hebben gemaakt toen ik jonger was. En die ik gewoon nog steeds heel vet vind vandaag de dag. Met de kleine richting het ziekenhuis. Oeh, ik hoop dat het allemaal in orde is. Maar is goed man. Beterschap, tof dat je er was. Zit hier. Niet die laser. Snake, wait, don't move. I see it. Final Fantasy 14 op Steam Deck is fantastisch. En ik kan iedereen aanraden. Right, and they're linked to... Let me guess. Semtex. Exactly. Plastic explosives. If you trip the sensors... I'll be sleeping with the fishes, along with this entire ship. That sounds about right. There aren't that many infrared Ja, ik speel geen World of Warcraft, maar Final Fantasy 14 zeker. Without setting off the explosives. If you need to see Final Fantasy 14 is al heel lang op PlayStation 5. There's a fire extinguisher over there. Kan je voor dat het 7 en half 8 streamen? Krijg ik er makkelijker in slapen. Ik kan niks beloven. Cardboard box. Het is mij nog nooit gelukt om de cardboard box effectief te gebruiken. Niet! Aimen is wel rough hoor. What's going on? Respond. Respond! Raytracing.
the Kasaka. Russian choppers. 20 jaar oud, man. Langer dan 20 jaar. Hey Frankie. What's up, Lars? Goedemiddag. Ja, geweldige game, man. Echt insane game. Snake, did you find out where that ship is headed? Looking at it. 35 degrees longitude. Latitude around 58. Nou, die moeten we ooit nog een keertje afmaken. Ik heb nooit met de Gear Solid 5 uitgespeeld. Toen al die missies begonnen te herhalen en ik op een gegeven moment tegenover die skulls kwam, was ik er klaar mee. That area is outside the Second Fleet's operational range, too. It must be a standalone Marine Corps project, which means this prototype Metal Gear must be designed for independent deployment, without any naval assistance. Anyway, analysis can wait till later. Snake, you need to go down to the holds and locate the actual metal... Olga. De deur is dicht. Steeds geen USB. Ik weet niet meer waar die ligt. Control room, communications and engine room are under control. Ja, man. All entry and exit points to the tanker hold secured. Infrared sensors placed in operation. Maar legendarische games natuurlijk, hè. Are the explosives in place? Yes, they are all planted. Ja, tof om te horen, Frank. Tof om te horen. Thanks, man. And the vehicle's pilot. He's the only one who underwent the VR training. No one else can do it. Are you sure you can trust him? Your part in the mission is complete. You are to leave at once. No, it's not over yet. I can see the moon, even in this storm, pale as death. I have a bad feeling about this mission. You swore this to me, that you would leave the unit once the mission was complete. Do not worry, this is a country of liberty. No, this is where I belong, with the unit. I have nowhere else to go. Oh, dat krijg je na deze battle. I want to stay and fight. There is no choice to make here, Olga. In de demo kon je dan toch wel met de USB vechten? Want je kon kiezen of om haar te killen of om haar te tranquilizen. En nu kan ik haar alleen tranquilizen. Freeze! Hands over your head, now! Toss your gun overboard, slowly. A woman. Show your face. You men, you're all the same. Who are you? We are nomads. Wanderers. I said don't move. Kijk hoe vooruitstrevend deze game was. So you shoot women too? I'm a nomad too. What else do you have there? Take the knife and toss it. Not there. Toss it overboard. Woke! Hold that position. Now, turn around. You know what you're doing.
Volgens Boris is Metal Gear Solid een niche franchise. Not too shabby, is it? New York, I mean. And that brings our tour to its conclusion. Het enige waar ik me echt zorgen over maak zijn de boss battles. Want het mikken in deze game is er niet te doen. No one's ever dodged that shot of mine. But no one gets lucky twice either. Oh, it's the first time for everything. Oh man, dit bedoel ik. Dit bedoel ik. Oh, fucking hell. I've been with the unit since I was born. I grew up on the battlefield. Conflict and victory were my parents. The unit is my life, my family. We've shared everything, all the bad and all the good. I have no one, nothing except the unit. Oh! Nothing else matters to me. Whoever you are, you're not stopping us. Kerel, die aim! Ah! Die geel was heel per ongeluk trouwens. Niet klippen. What's up, Milo? Ga je in de gaten, pik. The force is strong. Jungle Jack. Dankjewel voor die follow. Cypher. Otacon, the ship appears to be under their control. The men have Russian gear, but I haven't been able to find out anything else about their origin. I know who they are. You do? We've ID'd the old man. Who is he? Sergei Gerlukovich. Gerlukovich, one of Ocelot's allies. Yeah, the GRU colonel. Ja, hele vette game. He's the one Ocelot was supposed to meet up with de after early Shadow access Moses. gespeeld. They're after Metal Gear. Als je de early access had, heb je ook de volledige game. Maar 3 keer raden waar ik hem op had. You could say that. I saw a surveillance remote just now. It looked like the Cypher. A Marine Cypher T? No, Army. First the Marines, then the Russians, now the Army? You're right. This isn't gonna be simple. Snake, there's something I have to tell you. What? We didn't dig up this info about the new Metal Gear on our own. Not like usual. How did you find out then? It was a tip. An anonymous tip. Anonymous? You've never trusted those. Why would you start now? I have a younger sister, a stepsister. We have different parents. I only knew her for 2 years. You've never mentioned her before. So? The sender of the tip was EE. Ooh. Her name is Emma, but I always call her EE. Emmerich. Emmerich? Yeah, it just caught my eye, you know. I figured it was a coincidence, but I couldn't get it out of my mind. There's really no one out there who knows about her. When was the last time you saw her? Over 10 years ago. You think it's a trap to lure us out here? I don't know. After I got the tip, I did break into the Pentagon system to get confirmation. Okay. Watch your back, Snake. Maybe I screwed up. Heel eerlijk, de anime codex waren wel vetter.
There's no ammo, but it takes a 9mm, just like the Marines' M9. I'll find those somewhere around here. Don't raise too much racket with that thing. I hear you. Is er nog iets? Denk je? Of ik zit vergeten, please let me know. Ik weet echt niet meer waar alle items liggen. Oeps, niet te ver. Hij moet me zien. What's that? Ja, godver. Waarom triggert hij nou die cinematic? Wat is dit nou? Hij moest alleen naar me kijken en dan liep hij naar me toe en dan kon ik hem van een afstandje, Jesus Christ. Wat een gedoe. Waarom triggert hij die cinematic nou weer? Het is wel kloten dat je de radar niet kan zien. Twee mensen. Ik kan alleen niks fucking zien. Echt een kuppelen. Dit is kut. Oh my god, die fucking aim, jongens. Oh mijn god, ik kan weer niet aimen. Ah, ik heb geen fucking... Ah, gun. Ah, je... Oh mijn god.
ga even wat drinken pakken. Snake, what's wrong? Snake! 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 Oké, gaan we hem nu goed doen? Dit is de storage room. Waar moeten we eigenlijk naartoe? We moeten below deck natuurlijk komen, waar de Metal Gear is. Om op je telefoon te spelen? Doe even normaal. Beetje respect. Een beetje respect. Volgens mij moeten we nu helemaal naar beneden. Waar kunnen we verder naar beneden? Is dit een kast? Ja. Moeten we toch naar die engine room gaan? Nou, lijkt er wel op, hè? Ik raak altijd verdwaald, man. Altijd. Zijn radio heb ik kapot geschoten, trouwens. Wel super vet dat dat kan. Zou dat ene lijken nog liggen? Nee, dit is een big screen ervaring, man. Dit is een big screen ervaring. Zou dat ene lijk hier nog liggen? Nee, die hebben ze wel opgeruimd. Zonder al te veel heisa.
Achievements, ze zijn wel leuk, maar... Achievements zijn leuk, maar ik vind ze heel vaak afleidend. En als je dan een game hebt uitgespeeld en je hebt echt 5 achievements gehaald, dan voel je je toch een beetje kut. Dus ik heb dat. Terwijl het gewoon juist zou moeten gaan om de game uit te spelen. Dit is niet waar we moesten zijn. Ja, dit is... Ik denk dat het hier was. Maar ik weet niet zeker. Ja, dat is wel waar. Goede achievements laten je meer uit het spel halen. Door je een andere manier van spelen te laten kennen. Maar de meesten hebben dat niet. De meeste achievements voelen gewoon als een boodschappenlijstje of zo, weet je wel. Laat ik het nog duidelijker zeggen. De meeste zijn niet alleen een soort boodschappenlijstje, maar een boodschappenlijstje met shit die je allemaal niet wil. Een boodschappenlijstje met allemaal ingrediënten voor zuurkool, terwijl je net patatje oorlog hebt gegeten of zo, weet je wel. Zo voelen de meeste achievements. En sorry dat het een hele rare vergelijking is, maar ik denk dat sommigen van jullie hem wel voelen. Nee, maar gelukkig hebben we daarvoor het internet. Godverdomme, ze beginnen echt elke keer met lopen op het moment dat ik ze wil neerknallen. Echt een waste of fucking bullets. En jou had ik niet gezien. Oh, jou had ik niet gezien. Huh? Please, kom niet door deze deur. Please, kom niet door deze deur. Ja, ze komen door deze deur. Godverdomme. The situation is normal. All clear. Hey. Wat die controls flippen nu. Nou, dat is natuurlijk niet per definitie vies, maar het is niet mijn favoriete eten. All clear. 2 mensen met een pijl in de nek, waardoor ze schuimbekkend op de grond liggen. Waarom zei hij, huh? Dat klinkt ook als iets te dichtbij. Oh, met de guy dood is natuurlijk.
Wat is dat? Heeft iemand gezien wat er daarin zat? Mijn OCD wil altijd 100% trophies, maar smaak niet. Het waren er best veel, dus ik blijf heel even wachten. Dat ik zeker weet dat ze allemaal weg zijn. Maar we kunnen ook hier achter staan natuurlijk. Ja, met dit weer wordt het een backlog vakantie voor mij ook. Maar dat soort platinum trophies, dat vind ik wel heel leuk. Het moet echt een extreem vette challenge zijn. Maar wel in de geest van de game. Zeg maar niemand killen in Metal Gear Solid is wel in de geest van de game. Somebody there. Nee, waarom heb ik die fucking kut shit nog equipped? Echt alles gaat fucking mis. Ik dacht echt dat ik dacht hier zo lijpe move te maken. Totdat ik weer herinnerd werd aan 2002 controls. Dit wil ik doen. What's up, Jiminy? Oh, wat was dat kut. Laten we hier nog even kijken. Hé, lijk hebben ze hier ook eruit gehad. Moet je daar iets mee doen, maar... dat moet haast wel. Zou je gewoon ergens op kunnen schieten? Was dat het niet? Oh my god, Jesus fucking Christ, waarom doe je een vliegende koprol? Ik wil op de grond liggen. Another set of infrared sensors in place. If you touch that, the explosives will detonate and that ship will be pulverized. I'm not in the mood to go sleep with the fishes, but there are too many sensors. Looks like I'll have to find another way. No need to worry. There's a way through. Take a close look. Do you see the thing with blinking green lights right next to the explosives? That's the control unit for the sensors. Destroy that and the sensors stop functioning. You can't get in close enough to touch it, so you'll have to shoot it out.
But the M9's knockout rounds won't work. The USP you picked up should do the trick. Use that gun. Oh my god, ik wilde gewoon op de grond liggen. Deze gast denkt in één keer dat hij Adriaan is geworden. Volgens mij zijn het er 3, toch? Kijk waar de laatste is dan. Deze dingen dicht. Kan je ze dicht doen? Er is er nog eentje. Denk ik. Druk bij de eerste, maar waar de fuck zit die? Ik denk dat het dat kastje is. Hopelijk heb ik gelijk. Yes it is. Double check. Yep. Checkpoint passed. All non-essential personnel report to the holds in 10 minutes time for the scheduled briefing session with the Commandant. You are ordered to continue manning your posts until that time. Dit doet niks, toch? Nee. Oh shit. Werkt dat alleen met de SOCOM? Je kan hem namelijk, zeg maar, je kan die pipes kan je kapot schieten. Kan dat alleen met de SOCOM? Shit niet terug. We gaan voor. Ik word gebeld door mijn moeder. Hallo. Hallo. Ik ben zeker droog. Ik ben binnen. Ik ben aan het streamen. Yes. Ja, ik ben aan het streamen, dus ik kan beter gewoon ophalen nadat ik klaar ben. Ja? Ja, wat was het ook weer? Andijvie? Heerlijk, heerlijk. Oké. Is goed. Ja, dan kom ik naar de stream. Jojo, doei doeg. Er wordt een dijfje vanavond hoor. Een dijfje met spekkies.
goed opletten wanneer je hem ziet. Hij doemt namelijk zo op vanuit het niets. Oké, daar is hij al. I hit him. I need some backup here. Oké, wie heeft mij gespot? Wie heeft mij gespot? Eigenlijk is altijd eten wat je moeder voor je maakt wel prima, toch? Jazeker. En we hebben een goede deal. Zij maakt de stampotjes, die ik nooit maak. En ik maak nasi met kip en dat soort dingen. Chili con carne. Is dit trouwens de HD-bundel voor de PlayStation 5? Die samen met de remake was aangekondigd. Dit is exact dezelfde versie, ja. Zeg maar die in de collectie komt. In oktober, geloof ik. Dat is gewoon deze HD Collection. Dat is niet een nog bijzondere versie of wat dan ook. Er is hier iets raars met de alerts hier, man. What the fuck is hij aan het doen? Zag je dat? Weten we ook waarom ze die bullet hoorden natuurlijk. Nee, er is niks anders aan die van oktober. Behalve dat hij ook een PC dan is en Metal Gear Solid 1 erbij zit. Niet de Twin Snakes. Oh, hij was muziek aan het luisteren, oké. Jezus. Het is gewoon een luie uitgave. Ik verwacht er niet al te veel van. Je weet hè, Konami heeft geen liefde meer voor deze games. Het verschil tussen 1 en Twin Snakes. Twin Snakes is de remake. En de Twin Snakes heeft ook de control scheme van Metal Gear Solid 2. Deze dus. De control scheme van Metal Gear Solid 2. En de cinematics zijn echt fantastisch. Ja, ik heb er daar nooit aan gestoord, Blast. Maar ik weet dat er heel veel mensen er niet mee eens zijn. The stern hatch. The lift is also under our control. We're on the foredeck, about to descend to the holds. Sir, the Marine commander has started his speech already. We will complete the preparations before the end of the speech. All communications to the holds have been severed. No one is aware of our presence. Let no one down into the holds until we are out. Yes, sir. We will secure your exit with our lives if necessary. Alleen de boss battles zijn in Twin Snakes 10 keer makkelijker. Yes, omdat ze met die nieuwe controls hebben ze geen rekening gehouden qua gameplay. Dus zeg maar, bosses die in Metal Gear Solid 1 echt heel moeilijk waren, die zijn een beetje broken in de Twin Snakes. Omdat je gewoon met first person view kan je ze gewoon neerknallen. Who goes there? Welke mogol gooit hem naar onderhands?
Welke mogol gooit er nou onderhands? Oh mijn god! Waar loopt hij nou weer tegenaan? Hij kan niet verder lopen. Wat is dit nou? Wat is dit voor rare fucking shit, man? Oh shit. Gooi de fucking onderhands. Welke debiel gooit de onderhands? Deze game. Who goes there? Revolver. Oh, Shalashaska. Why are you here? We thought you were with the Colonel. What the? The Colonel will be joining you soon, comrade. Is Revolver de hardste villain, tussen aanhalingstekens, in Metal Gear? Snake, are you in yet? Have you made it to the holds? It's taking longer than I expected. We've already passed the Verrazano Bridge. All right, we'll use another recovery point. They may be planning to change course. What? Uiteindelijk is hij de complete held van de hele fucking franchise. If they get Metal Gear, we're going right off the fringe. You're all familiar with the Shadow Moses. The men down here are definitely Marines. The current state of nuclear. If the deck is sealed off, they have no way of knowing that the ship's been taken over. I'm not interested in fighting these guys. The weapons won't do me much good here. Can you see Metal Gear? No. I'll have to go around to the bow. They have some serious defenses here. I doubt the recent arrivals want to blast their way through the Marines either. Wonder where they're headed? I don't know. Not the beach, that's for sure. Okay, Snake. Let's go over this one more time. Use this camera to get photographic evidence of the Metal Gear prototype. Now do your thing and take pictures that speak louder than the government's plausible denials. We need 4 shots. Metal Gear from the front, front right, and front left, and a close-up of the Marine Corps marking. Marking? There should be a Marine's insignia on the body of Metal Gear. Just let someone try explaining away a clear shot of that. All right. There's actually one little thing. Just spit it out. I'm used to things going wrong. It looks like someone's monitoring our transmission. Who? I don't have a clue. All they're doing is watching.
It would creep me out less if they tried to interfere with our communications. Could it have something to do with that cipher we saw? Maybe. I've switched the encryption protocol for our burst transmission for now. What I want to do is use a different method for sending these photos, just in case. Instead of using the codec? Exactly. There's a workstation in the southeast corner of the block where Metal Gear is housed. I've made arrangements so that you can send the pictures from the machine. Arrangements? I hitched a ride on Link 16 into US military's proprietary network. Managed to get into that workstation and overwrote a part of the system software so I could remote install a little app I wrote. Why bother with anything that complicated? No, it's pretty simple, really. Look, all you have to do is stand in front of the machine and push the action button. The app will automatically launch and download the image data from the camera, split the files, and encrypt them individually. The data packets can then masquerade as... Okay. So all I have to do is What's push that the action for? button in front of the computer once I have the pictures, right? Well, sure, if you put it that way. And one more thing. The Commandant's already begun his speech, but you need to get the pictures before he's done talking. Otherwise they'll spot you, okay? How much time do I have? Ja, dat weet I ik. hacked into his personal files and took a Alle look at hardste the is nog text of steeds de that speech. PTT-telecompetitie, maar ik I'd say bedoel you have vooral 7 deze more context. minutes. Longer if he throws in a joke or two. A 7-minute time limit, huh? Remember, Snake, just the photos, okay? With these kinds of odds, I won't be making any sudden moves. But that doesn't mean we can just let Metal Gear be hijacked. Okay, but first the photos. All right, we'll deal with the rest when we get there. Stay low. At the moment, every industrialized nation on the globe knows the specifications for Metal Gear. Worse yet, so do a number of rogue states. They are all working on deploying their own Metal Gear force to compete with the US's nuclear strike capability. The world is about to see a swarm of these Metal Gear derivatives. We initiated development of Metal Gear Ray as a countermeasure to these pirated weapons forces. The only thing that can stand up to a Metal Gear is, of course, another Metal Gear. Personal transmission, okay. The hundreds, if not thousands, of Metal Gears that exist all over the world are no longer a threat. The blind rush to nuclear proliferation will be contained, and it will be the Marine Corps and our Ray that will accomplish this. This weapon will render all other Metal Gears obsolete. Nations building up their own Metal Gear force will think twice about their nuclear strategy in the light of the military dominance spelled out by Ray. The shift in the balance of power will mean a new world order. And we, some say that the strategic importance of aircraft carriers will be reduced by the completion of Ray. The opposition from the Navy is an undeniable fact. There is a lot of pressure from Navy brass, especially those with submarine and air background. Not to mention interference from a major player. But this project is vital to the Marine Corps. The enemy is sometimes closer to home than you think, gentlemen. Always bear that in mind. Ours is not the only military project devoted to Metal Gear development, but it cannot be more different in nature from the Navy's. Theirs is a program that will add fuel to the uncontrolled fire of nuclear proliferation. It is a fact that players in favor of such a policy are attempting to derail our own Ray project. But I promise you that they will not succeed. You must be tense. Let's do a little stretching, shall we? Left. Front. Right. Let's continue. I have a daughter, and it is my greatest wish never to have her or her children experience the horror of nuclear war. As a father, I want to leave a better world for the future generation. As a soldier, I know that is my duty.
Metal Gear Mag Ray niet. is amphibious. Het zijn Amerikaanse mariniers. It can cruise deep underwater. You're all familiar with the Shadow Moses incident during the Sears administration. The current state of nuclear proliferation is a direct result of that event. Metal Gear. It's onboard joint tactical information distribution system. Gaat dit als front right, denk je? Targets with unerring accuracy and takes them out with massive firepower. It is the ultimate weapon, and it is yours to guard. I'd like you all to think about what that means. This new model of Metal Gear is codenamed Ray, after the great Manta Ray. Our Ray has a sting that nature never gave the Manta. With this latest Metal Gear, we can rule the sea and land as we never have before. Ours is not the only military project devoted to Metal Gear development, but it cannot be more different in nature from the Navy's. Theirs is a program that will add fuel to the uncontrolled fire of nuclear proliferation. I seem to be repeating myself. Chalk it up to old age. George Sears surrendered his presidency in the aftermath of Shadow Moses. The official reason given did not, of course, include the development of Metal Gear Rex and next-generation nuclear warheads. But even you will have heard rumors that he was forced to resign after the failed cover-up that cost him his influence in the political community. The Metal Gear Rex development on Shadow Moses was supposedly the first preparatory measure taken against the heb je ook ooit alle Metal Gear gespeeld nadat je het een keer uitgespeeld hebt? NMD technology leaked to other nations Nee, dat heb ik nooit gedaan. contingency likely. But if this theory is correct, it means that there was a calculated intent to cash in on this opportunity by specific interests within the military-industrial complex. We are here today to flush out and rid our country of these corrupting forces. That is our mission. You will bear that in mind. We have intelligence that there are anti-Metal Gear terrorists planning to target the ship. Oh, ik dacht dat het rechts was. Intruder to the left! Schrik me dood, man. Intruder in the back! Intruder to the left! Intruder to the right! Nu nog eentje van de front, toch? If that actually happened, I expect you to be prepared. We cannot and will not give up Ray. Stay on your guard at all times. Let's continue. The proliferation and development of Metal Gear technology are about to render agreements like the NPT and START on Ik denk niet dat dat geldt. disturbing trends. The human race is about to slide back into the endless arms race of that last century. And we cannot afford to play that Russian roulette again. The Metal Gear Ray you see is here to prevent that possibility. The brain drain of nuclear specialists and the black market trade and weapons grade plutonium has been fueling a cottage industry in nuclear weapons since late last century. Add Metal Gear to the mix, and the result is the renewed proliferation you see the world over. We once lived in the shadow of the Doomsday Machine. This
Password altijd admin. Altijd admin. Admin. Police Notes. Dat is een andere game van Hideo Kojima. So, any codec moments from you, Snake? The first image is... Okay, that's good. The shot from the right is in the bag. And the next one is... We have the shot from the right covered already. You didn't need to take another one. Next up is... Oh, I don't think we can use this. Why the fuck not? Next up is... You're a pretty good photographer. We can definitely Je use ziet this hier bijna left alleen maar de shot. loopbrug. The next image is... Okay, this works. It's a great front view. Okay, last one's coming up. Metal Gear Ray can bring other Metal Gears under control and ensure that we never know that fear again. We, Ik heb de foto van Marines. will be the guardians of this peace. This Metal Gear Ray is a prototype designed to be operated by an onboard pilot. In its final form, Ray will be unmanned, driven by tele-existence and an autonomous control system. The importance of next-generation technologies such as C4ISR and RMA in battle situation has been discussed time and again. But Ray is dit voor bullshit? to deploy it so fully. We hebben het net al gedaan. Ray's completion. The Marine Corps will lead the way for a new age of military tactics. The National Missile Defense Program was initiated in the end of the 20th century, projected to completion in 2005. However, the NMD trial conducted in the year Jullie waren erbij. 2000 Ik heb zeker wel een foto gemaakt van shit. Maar ik hoorde het geluidje. Dat betekent dat je een goede foto hebt gemaakt. 10 seconden. 9 seconden. The fact that any development in missile defense would trigger accelerated weapon. This better work. Looks like I have your photos now. Let's take a look. Okay, first up. This is great. The Marines lettering shows up really well. Okay, now we have all the photos. Snake, the speech is about to wind up. Forget the photos and get out of there now. We, the Marines, will lead the charge into a new world order with Metal Gear Ray. That is all. Dismissed. Excellent speech, my friend. Who the? Gift of the silver tongue. They say it's the mark of a good officer. And of a liar. Americans are too in love with the sound of their own voice to speak the truth. Identify yourself. I am Shalashaska, also called Revolver Ocelot. Ocelot. Vroeger zag hij de vierkant eruit.
What do you want? This machine will be quite useful. What are you planning to do? Steal this thing? Steal? No, I'm taking it back. Ja, heel goed opgedracht. Ik vind dit trouwens ook de vetste versies van Snake. Jazeker, jazekers. Golukovic. Golukovic. Nobody move. Understood? Dan hadden ze nog niet zulke goede camera's, zie je dat? Skere tijden bij de Marines. This ship now carries enough Simtex on its key structural points to blow it out of the water at the touch of this button. That's right. No one has to die needlessly. We're almost at the target. Get a move on. What do you intend to do with Ray? Sell it on the streets? I was raised in Snezinsk, formerly known as Chelyabinsk 70, the nuclear research outpost. What are you talking about? After the Cold War ended, my home was bought out by the Americans. Is there a point to this sad story? None you would understand. Land, friends, dignity, all sold to the highest bidder, the United States of America. Even the technology that gave birth to these weapons is Russian, developed by us. What do you intend to do? Russia will rise again. And Ray is the key. I regret to inform you that I have no intention of selling Metal Gear. As I said, I came to take it back. Yes, returned to the Patriots. The Lale Lule Lo. Lale Lule Lo. How's that possible? Ocelot, have you sold us out? I was never in your employ, Golukovic. Are you still in league with Solidus? No hard feelings, Colonel. Mother Russia can rot for all I care. Since when, Ocelot? When did you turn? I'm glad you noticed, comrade. Ik merk het, Blast. I abandoned Ik her. merk het. Ik wist niet dat je zo'n groot fan was. Metal Gear only has room for one. Golukovic, you and your daughter will die here. Damn you! Ik betreur me om te zeggen, maar volgens mij heb ik met een Solid 5 maar 1 keer uitgespeeld. Sergei, looks like you were long overdue for retirement. Traitorous dog! Is Metal Gear Survive ook je favoriet?
dit gedaan? Oh, jongen. Show's over. If you wish Ik to moest hem live, reviewen, I kan je suggest you voorstellen. run now. This ship is still in the lower New York harbor. You may yet make it to shore if you swim for your life. Stormtroopers. Oh, Twin Snakes kan ik je wel aanraden hoor. De cinematics zijn van zo'n belachelijk vet niveau. Bro, brother! It's been a while, brother. Who are you? You know who I am. Liquid? Not so young anymore, eh, Snake? You're drowning in time. I know what it's like, brother. No wonder Naomi passed you over for the Fox Dive program. Ouch! Get out of my mind, Liquid! Ja, je kan hem natuurlijk ook via een emulator spelen. The price of physical prodigy. Few more years and you'll be another dead clone of the old man. Our raw materials are vintage, brother. Big Boss was in his late 50s when they created his copies. But I live on through this arm! Liquid's arm. Donker trouwens, man. Wauw, hij ging gewoon een screensaver. Dat gaat hij wel vaker doen. Oh, daar ben ik van overtuigd. Ik denk ook dat ze beginnen met 3, omdat het gewoon de logischste eerste is van de mainline. Ik denk dat dat de reden is. Wat de fuck heeft dat voor nut? Deze game heeft hoop voorspeld, hoor.
Dat hoef ik je niet te zeggen, Kevin. Ik ben met vakantie, dus ik bemoei me ook niet met de planning. Otacon, we have a problem. Wel even die screensaver gaan uitzetten met al die cutscenes straks. Want het geluid gaat dus ook gewoon uit, hè? Nee. Zeikerige stem van hel. President. Yes, at the location we discussed. Yes. I have photographic evidence of Snake on the scene. The cipher was most useful. I look forward to tomorrow morning's news flash. I would say the Marine Corps' plans are on indefinite hold. Yes, of course, Mr. President. Kijk dat water, die texture. Yes, sir. Dit keer langer over gedaan. Scientists had to make thousands of calculations to create the atomic bomb and determine its effects. Okay, Oppenheimer. Snake, do you remember the sinking of that tanker 2 years ago? Of course. Terrorists blow a hole in an oil tanker full of crude barely 20 miles off the shore of Manhattan. Your classic nightmare. Raiden is echt een vet character, man. The government put an oil fence around the whole mess. And then that massive offshore cleanup facility went up inside. The big shell. I hear the cleanup isn't quite Ze hebben hem nog vetter na de hand gemaakt natuurlijk. But in the meantime, the shells become a Metal Gear Solid 5, Rising Revenge en 4. In 3 staken ze nog een beetje de draak met hem. Approximately 6 hours ago, the big shell was seized by an armed group. Do we have an ID? Former members of the Navy SEAL Special Anti-Terrorist Training Squad Dead Cell. Russian private army members may also be involved. It's a highly trained group and they have the big shell under complete control.
What are their demands? $30 billion. $30 billion? What makes them think they can get that much? There was a government-sponsored tour going on at the Big Shell that day. Hostages, huh? A VIP from one of the major conservation groups, and one from our own government. The most important person in a sense. The most important person? James Johnson. The president? Unless the demands are met, the terrorists intend to blow the Big Shell out of the water. And the crude will ignite, turning the Manhattan Harbor into an inferno. That's not the worst-case scenario. If the chlorides being used to decontaminate the seawater go up with the oil, toxins containing catastrophic levels of dioxins will be released. In other words, the base ecosystem. Ik zweer je, dat is een grafisch effect van de game. Dat ook in de fucking subtitles terechtkomt. You have 2 mission objectives. 1, infiltrate the offshore decontamination facility Big Shell and safeguard the president and other hostages. And 2, disarm the terrorists by any means necessary. You should know that SEAL Team 10 is also conducting a rescue operation. Is this a joint effort? No. Foxhound remains a covert body. Don't alert them to your presence. That is an order. This is Snake. I'm now inside strut A of Shell 1. How are things? We're in luck. Shit gaat so fucking weird worden, jongens. En dat is zo fucking vet. The lights on the plant struts are functioning. I won't have to use the IR goggles. Any problems? There was a brand new hole cut through the oil fence. There's someone else besides me that wanted to get in badly. That's not possible. What about SEAL Team 10? They landed on the roof of the Big Shell as planned. And by the way, Snake, we're changing your code name for all following communication. What's wrong with Snake? Just a precaution. You are now designated Raiden. All right, Raiden. You've already covered infiltration and VR training. I've completed 300 missions in VR. Ik hoop dat je op een goede manier bedoelt, legendary mercenary. Okay, we'll skip that part. Make sure nobody sees you. If you need to, contact me by codec. The frequency is 140.85. When you want to use the codec, push the back button. When we need to reach you, contact you, the codec will beep. When you hear that noise, press the back button. The codec's receiver directly stimulates the small bones of your ear. No one but you will be able to hear it. All right. I'll contact you if anything changes. First, make your way to the upper section of the Big Shell. How do I get up to the next level? Kingdom Hearts 2 zegt onafvolgbaar. There's an elevator at the far end of that area. Use that. Sounds good. Your new sneaking suit uses electrofiber technology, a byproduct of fiber optics research. The texture isn't far removed from rubber, but the material protects against a wide range of toxic substances. The suit itself has a wide array of built-in sensors. It is referred to as smart skin in military R&D. Data about damage to different regions of the body, including blood loss, is exchanged between the suit and the intravenous nanomachines to create a feedback system. There's a lot of pressure on my torso. Relax. The suit applies varying pressure to major internal organs to maximize performance and safeguard their functions. They call this the skull suit in Foxhound. Skull suit seems appropriate somehow. The hatch with a circular handle will open into the elevator area. Locate the hatch first. Copy that. Moving on to main mission objectives. It's the virtuous mission. Hier liggen volgens mij nog, ligt hier volgens mij ergens nog een ration. Ik weet niet meer precies waar. Niet aan deze kant in ieder geval. I guess.
Ja, daar. Ik kan het zeggen. Is er nog wat in het water? Wat moet ik zien dan? Kan ik überhaupt duiken? Got your feet wet? These are the basic controls for swimming. When you're on the surface, you can swim in corresponding directions using the up, down, left, and right movement of the left stick. Push the punch button to dive down from the surface. Stroke the water and move forward by pushing the punch button. Push it in rapid succession to swim faster. Change your heading with the left stick. Ja, up will take you up, down takes you lower, left and right to face those directions. The O2 gauge will appear under your life gauge while you're underwater. The gauge corresponds to the amount of air you can hold from a single deep breath. Once the O2 gauge falls to 0, the life gauge will start to drop. You need to be aware of that. Ronddraaiend kistje. Daar. Ja, ik zie hem. Top, thanks voor deze tip. Colonel, I've sighted an enemy sentry. Ja, het wordt gewaardeerd. AN-94 and a Makarov. Those grenades, all his equipment is Russian-made. Alweer? Must be a Gerlukovich man. Gerlukovich? A Russian private army that was in line to work with the Shadow Moses takeover group 4 years ago. What's their stake in this one? They must have made a deal, an arrangement with the terrorists. They become a band of mercenaries, an army without a country. Boy Campbell. Harde dude. Harde papi. Dit was heel vet trouwens. De eerste keer dat ik dit zag. Colonel, there's definitely another intruder in here besides me. That's not a possibility. Not a team. Looks like a solo job. One man. We may not know who he is, but he managed to take care of every sentry in the area. All out cold. Whoever he is, he's got some skills. We need to get an ID. But for now, you can take advantage of the situation and get to work. There's a terminal in front of the elevator. A node. Did you say nerd? Not nerd. Node. There's a nerd in front of the elevator. Use the node to gain access to the Big Shell's facilities network. Then what? Pull up the map of the structure. That'll let you activate the Soliton radar. The Soliton radar? True. That radar Was came dat niet in een useful AI during VR mindfuck ding? training. A radar system uses biological magnetic fields as input.
These estimated enemy positions are projected onto a map according to reference points collected via GPS signals and field personnel reports. We need to get to the map through the Big Shell's node to put this data processing to practical use. The node unit is about 3 feet high, should be colored blue. Each area has at least one. How do I gain access? Just push the action button in front of the node. The nanomachines in your body will take care of the security clearance and allow you access to the node. Complete the procedure before those sentries gain consciousness. Master Movie Snake? If they spot you, Die you ken ik won't niet. be able to gain access for a Ik while. heb veel Master Movies Stay gezien, on maar guard. ik kan me net eentje met Snake herinneren. Hier komen toch op een gegeven moment ook mensen naar beneden? Of ben ik nou gek? Oh, zij worden wakker natuurlijk. That's it. Raiden, you won't be able to use any of the enemy's equipment. Why not? You should know that all active weapons are equipped with a personal identification system. The owner enters their required user ID information during the weapon registration or at the start of a mission. If anyone other than the registered user tries to fire the weapon, the ID system will not authorize the action. But these are black market Russian weapons. How can they be equipped with identification functionality? They must have been customized by the terrorists themselves. These are professionals we're dealing with, and they certainly won't let their own equipment be used against them. I'm guessing it's the same for the Navy SEALs gear? Right. How am I supposed to procure weapons then? Find the ones that haven't yet been individualized. Everything you find in the item box is clean. You should know this from your VR training. Okay, I know those. Items in the item box are yours to use at will. They will be your supply source with regards to weaponry and gear. Hij heeft wel een hele goede L'Oreal reveal, hè? Yo, nee, P. Codename. Even kijken. Oh, terug. Backspace. Netherlands. What's up, Home Alone? Good work, Raiden. The radar should be functioning now. Deze man belt je nog vaker dan een disgruntled ex. The tool is exactly the same one. It maps the terrain as well as the position of enemy personnel. The bright dot in the middle is you, Raiden. The red dots are your enemies, and the blue cone shape represents their field of vision. We played the tanker scene. Your radar isn't affected by the weather, but if you're discovered by an enemy, you won't be able to use it. It gets jammed easily, I'm afraid. It's all made from currently existing technology. You won't be able to use it in an area with strong harmonic resonance, so be careful. The Big Shell's layout map should now be available after touching the start button. How do I save the mission data? I've set Ik heb nog aside niet gekeken. proprietary Ik heb nog niet frequency for gekeken. saves Dat doe ik and an vanavond denk ik analyst even. to work on the data too. Jack, is everything all right? What are you doing here? We gaan dit Jack, keer niet can you hear zoals me? gisteren een game van begin You're tot not eind supposed to be uitspelen in één involved. stream. What's going on?
Jack, Ik zag I'm het a allemaal, part ik of zag this het, lijp mission. man. Colonel, what the hell is going on? Raiden, meet the mission analyst. She'll be overseeing the data saving and support. Why her? The Foxhound analyst that was supposed to take part in this mission was in an accident. Rosemary was brought in as a replacement. An accident? And according to the files, she knows you better than anybody else. Rose may be in the service, but an intelligence analyst is no field officer. Not to worry. She has our technical staff at her disposal. She's never been a part of a field mission. This is insane. I have my own reasons for selecting her for this mission, soldier. Colonel, I fail to see... I know your VR training performance in and out, but sometimes that's not enough. You're familiar with the Shadow Moses incident? You know I covered it in VR. If there's a crucial tactical detail that case taught us, it was the power of the operative's will to survive. I was trained to fight. My personal feelings have no place in a mission. We've learned that it doesn't work that way. And on the field, you need all the help you can get. Jack, you're stuck with me whether you like it or not. Rose. You need someone to watch your back. But I have conditions that need to be met, Colonel. What is it? I'll perform my duties and save that mission data, but I'm aware that technically I'm not part of the mission control team. After all, I'm just a normal girl who's worried about Jack. But that means, Colonel, that I am not required to follow your orders outside of my immediate duties. Jack is not simply a field personnel for me to track. His safety comes first to me, not the mission. And because of that, I will be monitoring and keeping a record of every communication you have with him, Colonel. Given the circumstances, you're free to do what you see fit. Hey, lekker, I prefer this lekker. to being kept in the dark waiting. Weet je I'd wat like ik to er make lang a niet op request heb? if I may. Bloemkool. Of course. His handle is Vond ik Raiden. vroeger echt heel For lekker. the duration of the mission. Could Maar you ik denk call dat ik him back? zeker 15 jaar geen Yes, bloemkool sir. meer heb gegeten. All right, Raiden. Let me know when you're ready to turn in a save. The proprietary save frequency is 140.96. Volgens mij hoef je niet te I saven just in deze switched game, toch? frequencies. Jack, What? do you know what Met day de it is HD tomorrow? Collection. April 30th. Is there something special about it? Isn't there? I can't remember. I'm sorry. Oh well, I'll keep trying till I hear the answer. I'm gonna let you go now, Jack. Take care. Who's there? Who's there? Who is that? What the fuck is dit nou weer, joh? Raiden, the enemy sentry is regaining consciousness. Be careful, Jack. Find somewhere to hide until the elevator arrives. You must stay out of sight. Waar kan ik het beste chillen? Denk hier? Ja, als het goed is ben ik er vrijdag gewoon bij. I'm under enemy fire. Secure the perimeter. Stay on the lookout. De lift komt vanzelf, toch? Top. Ja, ik ga de Metal Gear Collection zeker weten halen, ja. Maar het wordt wel echt een hele luie uitgave.
Alright, there it is. De L'Oreal reveal. The terrorists call themselves Sons of Liberty. Sons of Liberty? The name of their leader is Solid Snake. The hero of Nou, ik Shadow bedoel meer dat, Moses? dat er letterlijk niks wordt opgepoetst. My code name. Right, but he can't be the Solid Snake. Zeg maar Metal Gear Solid 2 en 3 die erbij zitten, dat zijn gewoon deze versies van de HD Collection. Niks anders, niks nieuws. Could he have survived? Niet beter. Geen grafische fixes. Colonel, I'm on the roof. There are no sentries, but it would only take one to spot me in this light. You never had daylight VR training after all. Stay extra sharp until you can find a node to log in from. What about the commandos? Ja, ze hebben geen liefde voor die shit, man. 10 has landed on Ja, ik vermoed wel C. dat Metal Gear Solid 4 daarbij zit bij volume 2. En dat is wel belangrijk, want Metal Gear Solid 4 is alleen op PlayStation 3 speelbaar. The big shell is comprised of shells 1 and 2. Each unit consists of a central core and 6 struts surrounding it. So the whole thing is shaped like 2 hexagons connected end on end. Exactly. And you're on the roof of strut A, shell 1 at the moment. First, get to a node. Log into the network. Got it. Dat is geen liefde hoor. Dat doen ze niet voor de liefde. Niet voor de franchise. Dat is gewoon zodat jij nog een keertje full price een keertje betaalt voor deze game. Ik ben heel even pissen. Wat drinken pakken. Wat kip in de airfryer gooien. En dan ben ik zo bij jullie terug, jongens. Moment.
Hey man. Je zou maar kipsnacks hebben op woensdagmiddag? Ik eet bijna elke dag kip, man. Let op, let op, let op. Vind ik gewoon funny. Sorry. Echt van die hele stomme Hideo Kojima humor. But I love it. Ik werd gebeld, maar... Is het een crank call? Maar... Raiden, look at that wire fence. You may be able to crawl through it. Crouch down using the crawl button. Then push the left stick in the direction you want to move. Push the crawl button again to stand up. You can use weapons even while crawling. This is different from VR training, so you keep that in mind. Yay, dat is Mooie vogels in deze game. Dono waard. Dude, dankjewel man. Het kan ook niet anders dan wanneer ik over fucking stront uitglij van een zeemeeuw, dat de zeemeeuw hier komt. Dankjewel dude. Thanks voor je donatie. Appreciate it man. Hoe is het met je? Wat vind je van het nieuwe testshirt? Raiden, SEAL Team 10 is in. Do we really have no line of communication with the SEALs? They don't know a thing about us. You know we work in the dark, and this mission is no exception. Only a few people know about your presence here. There's no need for concern. This operation is under Pentagon's direct command, and the NSDD came from the Vice President and the Secretary of Defense. Your mission may be top secret, but it's gone through the usual channels. Top Hero, werkdag er al op zitten. Jij? Vakantie man. 2 weken. Thuis mooi? Uit weet ik nog niet. Ik ga het thuisshirt halen. Het doet me alleen echt pijn met die 50 plus mobiel achterop man. Ik vind het thuisshirt zo ontzettend vet. Alleen die 50 plus mobiel shit verpest het zo hard. Colonel, I've located the node. Ik ga hem wel halen. It's under heavy surveillance. I can't get in any closer. Distract them. Try making some noise to draw their attention away. How? Flatten yourself against a wall and hit the punch button. Got it. Oh my god, elke keer die fucking heupworp. Got one, I see. Don't leave him lying around. Hide the body as soon as possible. When his comrades come back from the roof, you don't want him being found. If they do find him, they'll be on the alert and things can get difficult. When you take a hostile down, hide the body where a patrol is unlikely to come around. You can drag an enemy personnel's body. This is how to do it. First, walk up to the body, and with all weapons deselected, press the weapon button to pick it up. As long as you have the weapon button held down, you can move around with the body in your grasp. Release the weapon button to let go of the body. The weapon button. Waarom kan ik niet gewoon die ammo pakken? Wat is dat voor onzin? Nou, later dude. Maar
moeten we nu even kijken waar die computer is voor de map. Is dat deze? Ja, hè? Kijk, hebben we gelijk dingen. We moesten naar Strut B, toch? Dat is de linkerkant dus. Oké. Ik kan nooit genoeg rations hebben. Hey, hek is open. Oh shit. There's somebody there. Oh my god, ik was te snel. Sorry bro. Sorry bro. Ja, volgens mij is er officieel nog niemand binnen, toch? Ik heb wel gehoord, deze zou zo goed als binnen zijn en die zou zo goed als binnen zijn. En weet je, Soutalo had ik ook al 300 jaar geleden gehoord. Sven is nu in Zagreb. Het is een kwestie van tijd voordat hij tekent. Ik heb wel geleerd dat als je Raiden, watch deze out. fucking There are sentries posted on the radio connecting gebruikt, bridge. dan moet je They knielen. will spot you if you continue on course. Any recommendations? Use the hanging mode. Hanging? Hey man, we hebben gewoon spelers nodig. En, push the action button to clear the railing and hang over the side. Weet je, als ze echt CR halen, you can move sideways wat while een keeping gerucht out is of dat hij enemy ervoor open sight. zou staan. Oh man, dan word ik helemaal giving gek. it a try. Don't Word ik forget echt the grip helemaal gauge. gek. It will keep Ik vind het zo decreasing mooi during a voetballen. hanging maneuver. And once it runs out, you will fall. En weet je, Ajax begint wel een beetje een vreemdelingenlegioen te worden. En dat moeten we ook een beetje Wait a tegengaan. second. I just intercepted new intelligence on the operation being executed by SEAL Team 10. Intercepted? As I said before, they need to be kept in the dark about our presence. So we just listen in. I'm patching it through. This is Alpha Zero. We have the president. Is he safe? He is safe. What about the package? Tell the guys upstairs that we've secured the package. Easy money. Good work. Your retrieval is on the way. Come on home. Roger that. Holy! Alpha Zero, report. Damn it, cover the president! Come in, Alpha Zero. This is Alpha Zero. We're under attack. No shit. Crazy! Is that... Alpha Zero, respond. All Alpha, respond. Raiden, the president's life is in danger. Head to Strut B now. Ik wil gewoon tegen deze muur aan staan eerst. Volgens mij als je dit heel vaak doet, kan je grip level 3 uiteindelijk krijgen, toch? Ik ben er wel een beetje bang voor, zei ik meteen. Ik zie het ook niet gebeuren hoor, maar een man mag hopen, hè? Hoop doet leven. Hoe doen ze een zekerheidje dat hij vertrekt? En wie weet, misschien gaat hij Bergwijn op 10 zetten. En Bobby in de spits. Borges linksbuiten. Berghuis rechtsbuiten. Ik zou er niet heel raar van op kijken. Of Bergwijn in de spits, als Bobby echt blijft verzaken.
kan die in principe ook wel. Moet je wel iets anders gaan spelen? Nee, ik ken hem ook niet. Ik vind het mooi dat iedereen helemaal lijp gaat voor die Carlos, maar niemand kent hem toch. Wat je weghorsten? Ik zou voor zijn hoor. Maar het is volgens mij al duidelijk dat Sven niemand haalt die je wil hebben. Zie Peter Bos. De uitleg van Vamp is ook wel zo gaaf. Ik vind het wel vet hoe Hideo Kojima daarover nadenkt. Het zijn nanomachines uiteindelijk ook weer, toch? Maar ik heb nog niks concreet gehoord over Ajax interesse in Wout Weghorst. Dus I don't know. En oprecht, ik geloof op zich nog wel in Bobby hoor. Zijn aan neuken. Ja, er moet nog wel iemand achter, maar Wout Weghorst gaat echt niet achter Robbie staan. Dus ik denk niet dat het gaat gebeuren, maar who knows. Moeten we anders Lucas Stanjos halen? 5 today. Or rather 6. Een hele vette voice actor trouwens. En dat tellen, 5, 6, heeft hij van de Count van Sesamstraat. Get down! Plisken. Komt er nou überhaupt nog steeds een Metal Gear film? Die zou toch al heel lang in de maak zijn? Niet dat ik erop zit te wachten of zo hoor, maar... Where is he? Strange smell. You smell like... Are you? It has to be. Shoot him! What are you waiting for? Vamp, Yeah, Queen? are you all done cleaning up? Yes, but wait till I tell you what I found. Something interesting? A snake. I'll tell you in person. Where are you? In the central unit with the president. Be right there.
Hold on. I'm not an enemy. Calm down. My name is Pliskin. Iroquois Pliskin. Lieutenant Junior Grade. It's lies. Lies. Are you a Navy SEAL? How did you get in? Fast rope descent from a Navy chopper. Have I seen you before? That suit. Are you Foxhound? That's right. Foxhound was disbanded. Huh? Where were you before Foxhound? Delta Force? I was part of the Army's Force 21 trials. Force 21? That's about tactical IT deployment, right? Any field experience? No, not really. So this is your first. I've had extensive training, the kind that's indistinguishable from the real thing. Like what? Sneaking mission 60, weapons 80, advanced... VR, huh? But realistic in every way. A virtual grunt of the digital age, that's just great. That's far more effective than live exercises. You don't get injured in VR, do you? Every year, a few soldiers die in field exercises. There's pain sensation in VR and even a sense of reality and urgency. The only difference is it isn't actually happening. That's the way they want you to think, to remove you from the fear that goes with battle situations. War is a video game. What better way to raise the ultimate soldier? Shit is zo hard. De storytelling in deze game is zo hard. Wacht maar tot straks allemaal samenkomt. So you're saying that VR training is some kind of mind control? Raiden, what's going on? The Alpha team from Navy SEAL 10 is dead. No, a single survivor. The kid's wired with nanomachines. What about the president? Looks like they took him somewhere else. I see. You said there was a survivor from SEAL Team 10. Yeah. Lieutenant J.G. Pliskin. Has he seen your face? What? This is a top secret mission. No one can know that we're involved. It's a little too late for that. What's up? Take a look. What the hell? A Navy captain. You all right? Give me a few minutes. Must have lost a few more pints than I thought. Hoeveel uren cutscenes zat er ook alweer in deze game? Man just now. That blood-sucking freak. That was Vamp. He's Romanian, a wizard with knives, as you saw. The way he moved didn't seem human. You won't see that in VR, I guarantee. What is he? One of the members of Dead Cell. Dead Cell? Him? Okay, a special forces unit created by ex-President George Sears. The name was originally intended to reflect its anti-terrorist functions. The unit would launch unannounced assaults on government complexes for the ultimate terrorism simulation. They were needed to show VR troopers like you how to deal with the real thing. But around the time their original leader died in prison, the unit began to unravel. They were always close to the edge, but they became more and more extreme, began to go after US allies, even civilians. We estimate that no fewer than 100 people died as a result of accidents the Dead Cell arranged on their own. They were out of control, and it all came to a head 6 months ago. What happened? The unit was devastated. There are only 3 left now, and you just saw one of them. Why would they go after the big shell? How should I know? I told you they were on the lunatic fringe. What about their leader? He says he's Solid Snake. Snake died 2 years ago. You mean the incident that made this big shell necessary in the first place? Right, and he was the one that sank that tanker. But he's a legend. Legends are usually bad news. There's not a lot of difference between heroes and madmen.
You're saying Snake is still alive and pulled another one? No, he's not involved in this one. His body was positively ID'd 2 years ago. Snake is dead. And buried. Is he? What about the other soldiers? I saw Russian equipment too. Former Soviet military. They're probably mercenaries. The big shell is too much ground for just dead cell members to hold down. You weren't briefed on any of this? And you came in alone to boot? Wagner. Why? What are you really doing here? Can't tell me, huh? Fine with me. I don't smoke. Keep it anyway. May come in handy. Take this too. Come in, Alpha Zero. This is Bravo Zero, currently at the bridge between struts B and C. The president is... Damn, I can't hit this thing. It's like some bad dream. Alpha, anyone, come in, all Alpha. Of is het Queen? Bravo Zero. Aren't you going to answer him? Nee, Queen, denk ik. The BC connecting bridge. We need to get there. Can you handle it? I need a few more minutes. Remember my frequency. It's 141.80. 141.80. Got it. I've been briefed on this plant's layout. If you need information on the place or about Dead Cell, contact me. You're using nano communication, right? Yeah, but I can patch into your frequency. Hey, what's your name? Bassie. Raiden. Raiden? Strange code name. Makes up for the boring one my parents gave me. What was it, Jack? Maybe I'll find out someday. Waarom pakken we die M16 trouwens niet op in plaats van alleen een Socom? Nou, die moeten we ook nog gaan krijgen. Mijn wings zijn wel klaar, dus ik ga heel even de zone. Everything okay, Rose? Don't you need to save the mission data? Oh yeah, thanks for the reminder. Jack, do you remember what day tomorrow is? That again. I'm sorry, but I still don't have a clue. That's okay. What is it, Rose? Talk to me. I'd rather you figure it out. It's important. How important? Important enough. And we'll talk about it tomorrow. Why not now? Tomorrow seems more appropriate. I need all the help I can get so that I won't chicken out anyway. Is that the reason you decided to be part of this mission? Okay. I'm gonna finish this thing by tomorrow no matter what. Die shit kwam uit in 1999, dus ja. Rose, there's something I need you to do as an analyst. What is it? It has to do with Solid Snake. The leader of this takeover incident is claiming that he's Snake himself. The legendary mercenary? I need as much data on him as possible. Everything they have on him after the Shadow Moses incident. He's dead now, isn't he? Yes. Should be a burial record somewhere too. You should be able to request top-level security clearance from the Colonel. That should get us into the most classified material. I'm on it. I'll contact you as soon as I find out something. Right. Dan pak even de wings. Dan gaan we even trailers kijken of zo, weet ik veel.
Even checken. De BC Connecting Bridge moeten we zo naartoe. Even checken hoor. Zijn er nog verder trailers uitgekomen? Dan hebben we in ieder geval iets te doen. Oh shit, ja, deze trailer natuurlijk. Komt-ie. Ik vind het raar dat we zo lang moeten wachten. Even kijken hoor. Jezus. Ik heb er weer eentje uitgezocht. Changed. Colonel, good to see you. We found him. In the Middle East. When we reported that we'd found liquid, our superiors ordered us to provide the UN investigators with intel. But I didn't know it'd be you. Sooner or later, you will come. Don't let down your guard. Deze ja? Goeie eerste game dan. Zeker even. The hell are these patriots? Are they human? Not anymore, they ain't. They're the law of this world, created over the course of history. They what holds this world together.
keeps this whole mess in check. Ja, op de Metal Gear Solid 3 remake. Hoe krankzinnig dit verhaal was. Dat was wel een perfecte afsluiting voor Metal Gear Solid hoor. What is it good for? Play it now. Oké, ik leg even de shit weg en dan gaan we weer verder. Bij deze game? De enige keer? Nee, ik heb dat wel bij heel veel meer games gedaan hoor. Maar hier is het ding. Maar echt serieus, het verhaal van Metal Gear Solid 4 is echt krankzinnig. Maar dat past precies in het straatje van Hideo Kojima natuurlijk. En, kan ik hier iets mee? Nee. Goedemiddag. Ja, dit is Queen toch? Zeker, zeker. Ja, ik heb nooit die Metal Gear Solid Master Movie shit gezien. Ik wist niet eens dat het bestond. Misschien hadden we die eigenlijk even moeten kijken. Zullen we die even kijken naar deze cutscene? What the hell is that? Come, put me out of my misery. This is impossible. Nothing will hit her. Is she the one they call Fortune? Queen. Don't let them take the president! Ready grenades! It's a dud!
A dud! Ik denk dat ze niet wit is, zaken tegen. Today is another bad day. Is there anyone here that can give me happiness? This is black. Bye. I'm so sorry, my beauties. I'll see you again someday. Die muziek ook. Hoe kom je erop? Colonel, SEAL Team 10's Bravo team was wiped out. I see. What happened to the cargo choppers? Both of them are at the bottom of the harbor. Looks like your new hosts have a Harrier too. A Harrier? What is this? Calm down. It just means they anticipated the attack. What? Besides, since the SEALs drew their fire, your infiltration went off without a hitch. On top of that, we know their defensive capabilities. Are you saying this was all a feint? Raiden, get a hold of yourself. The entire mission is in your hands now. Do you understand? But... There's no time for questions. They could decide to retaliate for that failed assault. You mean the hostages? They could be in danger, yes. But we need to consider the possibility that they'll blow the whole shell. If that toxic spell does take place, it'll devastate not only the harbor, but poison the coastline for generations. Ja, Power Fusion. Raiden, we've had to adjust the duurt maar mission 12 uur. objectives. En qua gameplay, The priority zelfs is maar now 5 on denk removing ik. those C4s that the terrorists wired over the big shell. The president can wait, but this can't. Colonel, you know I'm no bomb disposal expert. That's not a problem. The Bravo team brought an explosives pro in with them. He was supposed to stand by on Strut C according to their mission plan. You should find him there. Is this Ja, according maar to op, simulation als ik hem heb uitgespeeld, What dan are you krijg je talking about? je finish Get to time. Strut C and find him. En dat is zonder de cutscenes. En dan is But I need to het ask you 5 à 6 something uur of before I zo. go. Make it Speel op quick. normal. Who are they? Dead Cell, I mean. They couldn't hit her no matter how hard they tried. And that vampire too, it's like being in a nightmare you can't wake up from. Jack, snap out of it. And you, Rose, I can't believe you're on this mission. I keep thinking I'll wake up. Raiden, this is real. And that's why you won't wake up. But nothing seems real. Hey, ik hou van games die maar 13 uurtjes zijn hoor. With you. Whether this is real or a bad dream, I'll keep watching you till it's over. Thank you, Rose. Ja, je kan alleen maar hard selecteren of die andere moet je echt vrij spelen. Are you two done? Raiden, you're needed on Strut C. Oké, laten we even de Master Movies kijken dan, voordat we verder gaan. Ik heb hem niet gezien, dus ik ben benieuwd. Kijk, de man heeft hem gewoon al erbij gepakt. Pap. Hup. Komt-ie. Ga er goed voor zitten. Stop, man, dat pak! Welk pak? Wat is dit voor shit? Ik kan hem niet uitdoen. Helaas, je moet hem aanhouden. Ik heb hem namelijk vandaag gekocht bij de zeeman. Hij was in de Er staat een buis voor mijn bek. Wat heeft dat voor nut? Dat zijn speakers voor je iPod. En om even dit hele verhaal af te ronden, heeft dit pak ook een reetsversteviger. Nou, fijn. Ah, weet je, bekijk het gewoon even van de positieve kant. Je hebt nu geen dikke reet meer. Hou je bek, je vuile kap!
Wat zou dit zijn? Slang, moet je horen, dit is vet. Nou, wat vind je ervan? Om eerlijk te zijn, vind ik jouw muzieksmaak enorm. Slang, ga door met je missie. Slang, vergeet je niet de plantjes water te geven als je thuis komt. Als je thuis komt, ga ik eerst even... Dit is wel een goede weergave van hoe vaak je gebeld wordt. Ik ben in een gevecht, ja. Slang, je ziet er niet uit met die helm. Doe hem af. Ik gebruik L'Oreal. Hey! Omdat ik het... Omdat noem je het ook waard bent, L'Oreal. zeker? En waarom heb je in godsnaam blond haar? Ja, blond haar? Ja, je had eerst altijd zwart haar. Ben jij massieve slang wel? Moet je opletten. 1, 2, 3. Huh? Oh, het was maar een bom. Er zal vast niemand in de buurt zijn. Oh, foutje. Hey Slang, ben je daar? Bel ik ongelegen? Ja, ongelegen, ja. Nou, er staat hier iemand voor de deur. Je belt ongelegen. Huppakee. Zo, even handen worden. Hey, wie ben jij? Loop me even te volgen. Ga aan de kant. Hey Slang, weet jij misschien waar de slacentrifuge is? We hebben geen slacentrifuge. Maar ik word nu achtervolgd. Oké, achtervolger. Met jouw rekening nu af. Dan gaan we naar links. En dan gaan we nog een keer naar links. Ah, goeie mimiek. Het lijkt wel of ik in de spiegel kijk. Nou, blonde mogol. Sterf! Haha, ik had... Kuttelefoon. Slang? Nee. Oké, rustig. Ik heb de code voor het laatste level. Zo, even zitten. De code is... 17... Hey Slang, ik ben zwanger. Kut, dat duurt nog 9 maanden. Als je nou even wat eerder was geweest, had dat kutjongen me kunnen helpen. Het is een meisje. Ach, wijf, kut! Huppakee, 360. Watsen, motsen. Oh, kut. Slang, ben je daar? Waarom noem ik je eigenlijk Slang? Dat is de codenaam. De PTT hebben ze ook echt veranderd, de KPN. Hey, rustig jij. Ik ben je... sterf! Nog 1 telefoontje en ik pleeg zelfmoord. Slang! Slang! Nee. Bam! Dat was hem, jongens. De Master Movies. Ik ken deze niet, man. Maar de hoeveelheid codec calls, die was wel echt on point. Dan nu verder waar we zijn gebleven. Ik gebruikte die chaff grenades altijd veel te weinig. Maar ben je hem nu ook aan het spelen? Sup, Super Mercado. Ja, wat mij betreft ook de beste inderdaad, ja. Goede mimiek, hè? Dat is om je hand stil te houden, toch? Bij het snipen. Als je met je gezicht bij de wc staat? Wat bedoel je? Ik moet wel echt zo snel mogelijk die en kijk hier. Wat is het piepje? Hey.
Moet ik daar iets mee? Ik kan me niet herinneren. Doesn't seem smart to do this. Wow, zag je dit? Oh, daar heb je die spray voor nodig natuurlijk. Van je guy, die eigenlijk de DARPA chief was. Maar dat hebben ze veranderd. Deze gast. Dit was eigenlijk de DARPA chief. Uit Metal Gear Solid 1. Freeze! Don't shoot. You a cop? I'm not NYPD. I came in with the Bravo team. Who are you with? And what happened to SEAL Team 10? They're all dead. All of them? Ja, was een ander character. Did I tell you could move? It's all right. He's not one of the bad guys. Don't go pointing that thing everywhere, kid. Maar ze vonden het volgens mij niet heel erg veel sens maken. What's your name? En in principe, de DARPA chief is dood, toch? Peter Stillman. Lecturer at Nav Scolio at Indian Head. Also a consultant for the NYPD bomb squad. A poor old man who got dragged along for this picnic. I thought you'd retired. I did. Can't keep up with everybody, as you can see. A famous church got wiped off the Google het map even. next to me. Het was eigenlijk een ander character. En die hebben ze last minute vervangen. Hij ziet er wel hetzelfde uit. Maar volgens mij was de DARPA chief de bedoeling. Kid, this is the bomb disposal guy. Open any explosives disposal textbook and you'll see his name. Just ancient history now. Why did they bring you out of retirement then? Because the terrorist group here includes one of my students, the Emperor of Explosives. Fat Man. He built an atomic bomb when he was only 10. I created him in a sense. And that's why you're here. I'm pretty rusty. I was supposed to supervise the bomb disposal. Looks like it was taken care of before I had my turn. I wouldn't say that. Er zou ook een boss zijn genaamd Chinaman. Want de Vietnamees die racist was. Echt? Are you two with SEAL Team 10? I didn't see you at the mission briefing. Oh, we're with another squad. My name is Pliskin, Lieutenant Junior Grade. Honored to meet you, sir. Mr. Pliskin, do you have any experience with explosives disposal? Don't worry about me. And he looks young, but he can do it. But we need more manpower. What's your name? Raiden. That's an odd name. Any other survivors? There was also an engineer with me. An engineer? A skinny guy. He went in with us. Where is he? I haven't seen him since that skirmish. Was he killed? I don't think so. I didn't find his body. I see. They told me he was a security systems architect for the big shell. Why would they take a civilian along? Everything in this structure is computer controlled. He was supposed to get us past all the security measures. I never heard anything about that. He had official orders with him. We'll leave that for later. Right now we need to figure out how to deal with all the bombs. But there's no one left from the SEAL's EOD squad. Yup, so we have to do it ourselves. But I've never defused a bomb before. Hold on a sec. Off to confer with the CO again? Ja, een soort inside joke. Glad to hear Stillman is safe. Assist him in any way possible to clear the C4 from the structure. Colonel, you know I've never been trained in bomb disposal. It's all right. The man you're working with is the best in the field. All you have to do is follow his directions. You will, of course, keep your identity and mission objectives to yourself. Is it true that an engineer came in with Stillman? I wasn't informed of that. It's probably something the SEALs decided on their own. There are more important issues at hand, Raiden. The enemy may retaliate for the failed assault. Get those C4s neutralized now. Colonel, I'm not qualified for bomb disposal. Jack, it's me. Rose? You can do this. Trust me. You haven't had bomb disposal training per se in VR,
but you're more than Ik capable vond het of vet dat handling Raiden ook C4. gewoon in Metal Gear Solid This 5 is a zat. little different from using C4. You're up for this. You know that. How about it, kid? Are the results in yet? Ze hebben zijn backstory hebben ze wel echt goed There's no uitgewerkt. need to think about this. You won't actually be dismantling the bomb. That's Dennisma. Dankjewel What voor die we'll try follow. here instead is a temporary freezing measure. Of Dennis en mee. Look at this. Eén van die twee. Nee, Metal Gear Solid 5 zit hij als een... want Metal Gear Solid 4 is niet zijn backstory. Dat is wat er daarna is gebeurd. Metal Gear Solid 5 is zijn backstory. Als kindsoldaat in It's Afrika. live. You can see it pulsing. Now you spray this on the sucker and there we go. Simple, huh? The spray freezes the detonator instantly. How long does the effect last? Welke games toe heb je? Ik heb er nu eentje van MSI. Ik weet niet hoe die heet. Maar ik heb ook de Rotzi van Natsa. Dat was echt een hele nice. I'd recommend complete disposal, but this will have to do. The spray can be used from several yards away. Oh, dat was liquid Now snake? check the floor, ceiling, walls, waarom under ben ik in the de war table, dan? everywhere. Try to imagine the locations the bomber would choose. That won't be easy. We don't know a thing about Fat Man. Is there anything that'll help us locate the bombs? Here, take this with you. It's what they call Super an weird, ion echt. mobility De spectrum. afgelopen jaren zat It in can mijn hoofd dat dat een recognize kindsoldaat was. ionized gas emitted by C4s. The what? In other words, that little gadget sniffs out C4's scent. That's right. I've established a link up with your radar network, so any scent detected will be represented visually. Have the sensor activated and keep your eye on the radar. What if he's using some other odorless substance? I know Fat Man well. It's a I know how trademark. into his own aesthetics he is. Signatures? Yes, on every bomb he builds, he always leaves a trace of the cologne he uses. The sensor also picks up that particular scent spectrum. Ja, dit is ook wel een nice tool hoor. Learn from you? No, it was his own quirk. He wouldn't work by any rules except his own, and he followed them like a religion. And common sense wasn't one of his strong points. I thought I taught him everything I knew. I have no children of my own, and I thought I found a son in him. He had the right stuff, you know. There's Xbox something heeft ook een very stoel unusual gemaakt, about dat an zag ik ability gisteren. like that. Vond ze er best wel oké Even at uitzien. Indian Head, he got special treatment. I remember some people called him one of the fat cats. Maybe that's what started all this. I didn't teach him the most important thing I had to tell him. There are some things you have to pass on. The trick is to know which one. Right. All I taught him was skills. And now I have to stop him from using it to destroy us all. Let's see how well that sensor works. All right. I'm activating them. Watch. You see the green stuff on the radar? That's a visual representation of the C4 scent detected by the sensor. Hoeveel C4 bombs zijn er? Don't complain. It's better than nothing. Just activate the sensors and search the area, okay? All right. Nou, de eerste hebben we in ieder geval Don't gevonden. forget that you need the radar to use this system. Log into the node at every strut and turn the radar on. We have to keep out of the enemy's sight, too. Because the radar gets knocked offline when we're spotted? Exactly. Fat Man would have allotted some C4s here in Strut C as well. Here? I know the structure of this facility, and if he wants to take out the plant, where he would target. You know this for sure? Of course. I taught him the techniques he uses. His ideas are based on my theories. Demolition is a kind of ideology. It makes no exceptions for time or place. Big shell consists of 2 hexagons joined end on end, north to south. There should be packets of C4s on each of the vertices, or the struts in this case. You need at least that to take a building of this integrity out. 6 on shell 1, another 6 on shell 2. A total of 12 bombs at least. Considering the shell's architecture and composition from an engineering standpoint, that's my conclusion, and it's exactly what he would have decided as well. Kid, this place is all yours. I'll take care of shell 2. Take this. What's this? Security card. Staat issued erop, to Shell nerd. personnel.
The big shell security layout includes varying levels of clearance. The clearance level is identified by the number printed on these doors. Raiden, your card key can open doors with security clearance level 1. Pliskin, your card can get you into level 3 areas. You'll need it to get next door to shell 2. How did you get this? That engineer I told you about gave it to me. He was supposed to program a set of all access cards once we were on site. Unfortunately, this card won't get you into every area of this structure. Ja, hij was gewoon heel goed in de VR-missions. We'll have to deal with the remaining security lockouts as they come up. Let's get going. You stay here. No, I'm going. The two of us can handle it, don't worry. But... You'll just slow us down with that leg of yours. Ja, maar die vragen stelt hij voor de speler, hè? I don't have time to babysit Je anymore. moet uitgaan van de Why grootste don't you debiel. just let us handle the grunt work? You can tell us what to do over the radio, like in the original mission plan. All right. I'll give you instructions from here. I may also need to prepare a backup plan just in case. In case of what? Good luck to both of you. This is a dangerous one. Who dares, wins. If Ja, anything ik wel, comes hoor. up, let me know. My Ik frequency wel. is 140.25. Good luck, kid. I'll see you later. Semper Fi. Kijk, dat is het ding. Van, als je kijkt ook naar zijn suit. En ook andere dingetjes. That man's Het no is echt jammer dat de fucking collection... I don't even think he's a Navy man. De collection niet betere textures heeft of wat dan ook. Weet je wel, helemaal niks. Marine Corps talk. Normally team leaders stay in the CP and give orders with those headphones. And as far as I know, SEALs keep their officers away from the field. And Who Dares Wins is a model of the British Special Air Service. Is he one of the terrorists then? No, somehow I don't think so. If there's someone to suspect, I'd put my money on you. Ik begrijp die referentie naar de kakkelak niet, nu hij bij hem wegloopt. Just take care of those bombs for now. What about you? They could be back in this area soon. Dit pak moet toch gewoon een volledige texture overhaul krijgen. I'll hide out in this pantry for a while. If I lock the door, it should be all right. Plenty of food in here too, so you don't need to worry about me. I'll give you We hebben instructions. ook Feyenoorders in onze community, hè? Die maken jullie nu heel verdrietig. Good luck, kid. Omdat die alleen op het begin zaten? Bomb disposal is a Oké. face-off with your own mortality. Makes Don't sense, I guess. let the fear get to you. When you give in to the fear, the darkness comes. Hij zei dat hij gedropt was via helikopter, maar... Ik hou er zeker van zo, hoor. Absoluut. Echt een hoop posters van vrouwen. Ja. Correct me if I'm wrong, maar volgens mij was het dat hij moest zitten en last van zijn arm had. Volgens mij waren dat de resultaten van Fox Die, waar die in principe zou moeten zijn overleden. Maar nu ik dat kindsoldaat fout had, sta ik nergens meer voor in. Hoe werkt dit? Raiden here. I took care of the C4. Ja, daarom hebben ze het ook eruit gehaald, Stek. The ceiling of the women's bathroom was set to blow. That's not like him.
Anything wrong? Maybe. Pliskin's reported other locations too, and none of them are effective demolition points. What do you mean? It means that they wouldn't be the best places to choose if you wanted to destroy this place. Are you saying they don't plan on blowing the shell up? It certainly seems that way. So far we haven't seen anything but a waste of good explosives. Unless, of course, we're missing something. A trap? He couldn't have overlooked the fact that I would be called into this. There's something going on. Terug naar B, denk ik, I guess. En dan door naar C. Oh shit. There's somebody there. What? Hè? Wat is dit voor onzin? It's the enemy. I need help. Communications with Strut B have ceased. Carry out an investigation immediately. Huh? Enemy personnel on board. All units, maximum alert. Send a replacement guard for the area. It's the enemy. I need help. Kunnen ze schaduwen zien? Nee, ik stond zeker niet voor de muur. Schaduwen zouden nog kunnen. Jack, what's going on? Answer me! Jack? Jack! Hey! Ah! Dat is niet meer leuk! Oh, wat is het nou, man? Raiden, what's wrong? Raiden! Raiden! God damn it. Oh, dit is een hele kutte plek waar je nu valt. Ja, godverdomme.
We have a man down! Increase to maximum security! Send the replacement guard for the area. Intensify the level of security. Huh? Nu nog kijken waar die bom is. Ik hoor hem. Maar ik zie hem niet. Fuck zou die shit liggen? Ik zou toch zeggen dat hij hier binnen moet liggen, hè? Mag ik best zeggen, hoor. De bovenste deur dicht doen. Ah. Gracias. Oh nee, trouwens, ik ga ook nog even naar A. En dan hebben we die ook al gedaan. Kun je er dan niet onderdoor? Dat dacht ik. Kom je bij dit spel? Fucking love this game. Daarom. Ik wil hem zo graag nog een keertje spelen op stream. Ik heb hem volgens mij ook mijn hele gaming carrière maar 1 keertje uitgespeeld. Ja, 1 keer maar, denk ik.
1 of 2, man. Niet zoals de andere. Dan niet doven. Daar was een fucking dingen. Ah, nee! Hoe de fuck zag hij mij? Het is kut, want er komen er gelijk meer enemies. Fucking hell. Kutzooi. Enemy personnel on board. All units, maximum alert. I'll send the replacement guard for the area. Understood. Sending reinforcements to the first floor, strut A. Boost up security. Hoe hebben ze hem nu al gezien? Ik heb hem daar achter neergelegd. Maar hier kunnen we dus niet langs. Toch hier ergens? Lijkt toch van niet, man. No one's going to leave a bomb in a place that easy to reach. It would be more worthwhile to search convoluted areas that can't be reached simply by walking. Het is precies waar ik nu ben, toch? Of niet? Oh, fucking backseat gamer. This is Raiden. The C4 found in strut A has been frozen and disposed of. Explosives were planted in the pump room on the first floor. This is all wrong. This is something only an amateur would do. What do you mean? All the bombs that have been found so far don't appear to be in the right kind of locations. And the quantity of explosives isn't sufficient either. Even Fat Man can make mistakes, right? Nope. No, there's something else going on here. Get a move on with the disposal, Raiden. I've got a bad feeling about this. Do you think it's a trap? I don't know, but I'm gonna tell Pliskin to watch his back too. Just hurry. Kijk, hoe komen we bij die cardboard box? Die wil ik namelijk ook nog even hebben. What's up, mistakes? So how are we gonna get to the cardboard box?
Nope. Ik wil die ook hebben, maar... Goed kijken dan. Ik zie ook geen fucking entrance vanaf daar. Kijk, die voorkant zit dicht. Ik kan er overheen. Ja, denk ik. Maar hoe de fuck kom ik daar? Ik denk dat je er overheen kan, maar... Zo. Ja toch! Zo, linker Harry. Nee, die heb ik niet, Connectors. Die heb ik niet. Van de game snapte je niks? Of... Dan kan ik je nog van harte aanraden om het een keer te gaan spelen, hoor. Nee, dat gaat gewoon naar boven. Kan die ook met strut F? Ik denk het wel, hè? Of zou die dicht zijn? Die deur. Hoe vaak moet deze man dood? Ja, maar dames en heren, ik kan hem je voor harte aanraden om hem nu op latere leeftijd alsnog een keer te spelen. Jongen. Kut, jongen. Ik vind deze de beste. Raiden, come in. Raiden! Oh, wauw. We zetten ons hier. Dat is lucky. Nothing here. Oh, die heupworp. Ik krijg er zo jeuk van, jongen. Ik kan ook niet zien waar die andere fucking guy is. Waar de fuck is die andere dude? There's somebody there. Top! Ja, dat was een hele lucky spawn, hè? Ik moet nog de nood vinden van hier, maar... Daar is de bom, in elk geval. Ik denk dat we vanaf boven neer moeten droppen. Ja. Zo kut als je niks ziet.
Ja, dit is kut. Ik kan hem helemaal niet zien. Ik kan hem helemaal niet zien. Over there. Hoe is die boswandeling? Hoe is die man? Nothing here. Please don't come here. Please don't fucking come here. Attack team, come back at once. Guard team, stay alert. Kan ik nog ergens naar binnen? Yes! Oh my god, dit maakt mijn leven zoveel makkelijker. There's somebody there. Huh? You'll take a lot to take me away from you. There's never another 100 men on my do. Bam! Stack those! Gonna take some time to do the things we never had. Stack those, dankjewel. Dankjewel voor de sub, ouwe. Appreciate it. Appreciate the support. Even checken. We moeten hier naar beneden droppen. Dat is één ding wat duidelijk is. Is hier achter nog iets? Oh shit. Oh, wat kut. Oh, wat kut. Wat een kutbesturing af en toe, zeg. Wat een kutzooi. Unable to find the AWOL soldier. Nothing else to report. Ik hoop niet dat ze al die lijken ook vinden in het hoekje.
En ik moet echt zo snel mogelijk die noot vinden, zodat ik die in ieder geval eens op de radar kan zien. Want met deze cameravoering, je hebt echt geen idee waar de fuck ze zijn. Komen we erboven? Ik heb geen idee. Verschrikkelijk dit, jongens. No fucking mercy. Hoe de fuck kom ik daar terecht dan? Zo dus. Maar nu nog, waar staat die noot? Zodat ik in ieder geval de cameravoering goed kan krijgen. Die zou hier ook ergens moeten zijn dan, toch? Af en toe. Hoe de fuck kom ik bij die andere shit dan? Het is niet dat ik per se nodig heb, maar... Ah, there it is. There it is. Grenade. Nou, nogmaals, die gebruik ik echt veel te weinig, maar wellicht dat we dat bij deze playthrough wel gaan doen. Daarbovenop is Fatman, geloof ik. Be careful, there are claymore mines around there. Who is this? Stealth equipped claymore mines, invisible to the naked eye. Use the mine detector. Identify yourself. Just call me Deep Throat. Hey, noem hem gewoon Deep Throat. You mean from Shadow Moses? Mr. X then. Mr. X now, is it? Why would it matter het is if Elon I called Musk. you Het is Elon Musk. Throat? Never mind about that. Why did you contact me? Let's just say I'm one of your fans. Colonel, someone calling himself Mr. X just contacted me. Do you know anything about it? No. And whoever it wasn't a burst transmission. The transmission was sent from within the big shell.
He called himself Deep Throat at first. Een X'je bedoel je, een X'je. I caught that part too. X'jes But the bestaan niet meer, hè? possibility of it being true is none. Gray Fox was the one who used that alias in Shadow Moses. And he's dead. Is it an enemy trap? Could be. Exercise extreme caution. Oh, dat is chill. Oh, chill. Raiden, are you all right? Answer me. Raiden! Ik spring over het gat heen, wil vervolgens aan die reling hangen, valt hij naar beneden. Kan ik die papi weer opnieuw doen natuurlijk. Raiden. You died. Jack, do you remember the day we met? I'm kind of busy right now, Rose. You're right. Sorry. I do remember. It was right after I transferred to New York. There were all these tourists around you in front of the Federal Hall. A group of middle-aged Japanese ladies came up and asked me which building it was that King Kong was climbing in the movie. I said it was probably the Chrysler building. And then you showed up and started mouthing off. Empire State. You were like, no, it's the Empire State. I said the Chrysler building was in Godzilla. We started arguing and I forgot all about the tourists. I was insisting that I was right and you were doing the same. Ja, die The next thing we knew, the slaafcentrifuge. Japanese women Helaas, had man. gone away. And we ended up going to the Skyscraper Museum to see who had the better recall. We argued all the way to Battery Park. Het is een matter of life and Since death. the museum was closed, we went our separate ways from the museum. And then I found you again by coincidence out in the base corridor. An amazing coincidence that we were actually working at the same place. That night we went up to the top of the Empire State. It was so beautiful. I could look down on the Chrysler building from 120 stories above ground. I felt overwhelmed. I didn't care anymore who was right. And that was our first date. We watched King Kong in your apartment a bunch of times that night. Didn't sleep till morning. If it weren't for that coincidence, we wouldn't be together. Ja, precies. I'm sorry, Jack. I'm taking up your time again. What? Landmines, Take care. manmimes. Oh, dit was wel een kutgedeelte, dacht ik. Nothing here. Zone of the Enders. Zit er wel in, jongens. Zone of the Enders. Ik kan er niks mee, maar...
is niet de enige, denk ik, hè? Zijn er nog meer? Het zijn alleen deze twee bozo's. De eeuwige slaap. Waarom is hier geen bom? Gaat dan. Enemy personnel on board. Enemy personnel on board. Send the replacement guard for the area. Understood. Dispatching reinforcements to Stradi. Exercise extreme caution. Maar waarom is hier geen bom? Dat begrijp ik niet echt. Hier stond er toch ook eentje boven? Ja, dat lijkt me net zo. Wachten tot hij terugkomt. Maar waarom was er in strategie geen dingen? Geen bom? Wachten voordat hij terugkomt natuurlijk. Nee, hij was naar Shell 2. Dit is allemaal Shell 1. En hier zijn we al in principe al geweest natuurlijk. Nee, hier zijn we nog niet geweest. Waarschijnlijk moeten we die bewaren voor het einde of zo? Omdat ik hem in tegenstelde richting heb gedaan? Ik weet het echt niet.
Nothing here. Jezus. Jezus. Kan je deze openmaken? Ja. Oh, we hadden de EP-sensor niet aan. Jezus Christus, door die fucking mine detector. We moeten weer terug hoor. Ah, stupid. Ik was vergeten dat we die uit hadden. Is die nu officieel aangekondigd, Connectus? This is Raiden. Disposal of the C4 in strut D is complete. Explosives were planted on the maintenance hatch. Good work. Only one more left to go. This is Pliskin. Do you read me, Pete? I'm here. What's up? Raiden, you need to hear this too. I'm listening. I checked out the bottom of strut H for you, Pete. Wait, what's this about? I asked Pliskin to look around. Knowing Fat Man, I can't shake the feeling that all the bombs so far were just wrong. So did you find anything? A hell of a lot of C4s packed into Ben the bottom benieuwd of of the het echt een remake is of een remaster. I knew he had the real thing up his sleeve. So all the other ones were dummies? No, they're a threat, all right. But the detonation wouldn't be enough to destroy the entire shell. But the C4s Pliskin found would inflict serious structural damage. That's not the bad news either. These are sensor-proof. What? New model, I guess. The ionization sensor can't detect them. The whole thing is sealed tight to prevent vapor leak, and there's no trace of that cologne signature. Pete, looks like he fooled you. Yes. But you managed to find the thing anyway. It was sheer luck. Bombs that are invisible to the sensor? Any ideas, Pete? Are there more out there? I'll go see for myself. You can't move fast enough. He's right. I can try the spray from a distance. Hold on. There's something not right about this one. I can feel it. Well, Pete, should I come back and get you? No, there's no need. Raiden, you have one left to go, correct? Right, except for those scentless ones. How about you, Pliskin? I have 2 left, not counting this one. Okay. It'll have to be me. I have the level 4 card that'll get me into Shell 2 in any case. You'll never make it. With that bad leg of yours, they'll spot you for sure. That won't happen. I can walk just fine. I can even Dit run. is gewoon de HD collection. What do you mean? That bomb. Maar de nieuwe remastered is exact dezelfde versie. Even with all my Het is niet een andere experience, I versie. Het lost is it. niet beter. And a church was lost in the explosion. All those kids playing nearby too. These past 5 years, I've lived a lie. Lied? Yes, lied. I didn't lose my leg in the explosion. So many dead. All because of my mistake. All I could think about was hiding from the crime, shielding myself from the public outcry. I wanted people to be sorry for me, for my weakness. I Op de Xbox Series X. Dit is de Xbox 360 HD Collection. Was laatst 7,50 of zo. I can keep my Koeken footing die on links catwalks hadden. and hike €5 over volgens mij deserts. zelfs. I lived my life so well, I haven't even answered to myself for my sins. It was supposed to be a shield, and it's become a shroud instead. I've killed my soul by playing the victim. Instead of protecting me, it's made my life even more hellish. What good can that do the victims? Ik weet niet wat op Game Pass staat. I'm a coward. Hey, Pete. God forgive me. I can walk with my own 2 feet, and I need them to stop Fat Man. His crimes are also mine. One of omission and arrogance. No one should teach the skills I taught him without a clear conscience. This is the only way I can diffuse my own sins. I get you, Pete. That one's all yours. You got it, Raiden? I understand. Pete, I've taken care of guards in struts G and H of Shell 2. I wouldn't recommend you go into any of the other struts. I owe you one. I'll get back to freezing the baby Nee, de bombs codex then. die stoppen niet hoor. I'm on it. I'll have the radio with me if you need to get in touch. Just don't ask for Peg Leg Peter.
He's gone for good. Pack like Peter. Hele sikke naam. God damn it. It was nothing. All clear. There's somebody there. Hoe de fuck zien ze mij? The situation is normal. All clear. Goeie inderdaad, ja. Goeie. Al zal ik de naam Twitter wel missen hoor. Nothing here. What's that? Dude, ik dacht dat ze al weg waren. Yo, what's up, Self Guardian? Nou, deze staat weer natuurlijk helemaal vol. Het zicht is zo beperkt. Het is echt annoying. Komt hij hier nog, denk je? Yep. Oké, deze moeten we ook weer opnieuw doen. Nothing here. Als het goed is zijn hier 2 enemies. Dacht ik. In ieder geval altijd 2 zijn, hè? Where's the fucking bomb? Where's the bomb, dude? Serieus? Hij kan die kaart... Oh, ik wil niet zeggen. Where's the bomb? Beneden kijken of anders boven?
Ja, gaat goed man. Gaat goed. Ik heb nog nooit een Revenant game gespeeld. Ik vind die nieuwe er wel vet uitzien, dat wel. Hoe oud is hij nu, uiteindelijk, dat hij ermee stopt? Het zal wel bijna 50 zijn, toch? ...45. Insane, man. Ja, dat was wel een held, ja. I've taken care of that annoying fly. What's the situation over there? Puzzling. I saw a man dressed like a ninja just now. Ninja? It's the only way to describe it. A kind of cyborg ninja, complete with a sword. What? Are you hiding something from me? Olga, are you sure it wasn't an Arsenal Tengu? Don't be a fool. Think I wouldn't know the difference? I've never seen field gear like that ever. All right, we'll intensify patrols. Anything else? Actually, one more thing. You'll find it hard to believe, though. Ninja. I saw a man hiding under a cardboard box. Where? On the connecting bridge to Shell 2. So you believe me this time? I've seen someone use that box trick before. We'll lay a trap on the Shell 2 connecting bridge. Over and out, then. Freeze! You must be one of Dead Cell. Nope. Of course not. What a thing to say. Drop your gun! Not a chance. Echt. Je hoort nu heel veel herkenbare dingen die ook op Shadow Moses waren, toch? Het is zo vet hoe ze dat hierin verweven hebben. I saw a female soldier. Russian. Must be Olga Gerlukovich. How do you know? Unlike you, I've been briefed. She's not a Dead Cell? No. Kan je die She koop commands a spelen? Russian private Weet army. ik niet eens, joh. They must be the ones patrolling the big shell. That's right. She's led the group ever since her old man, Colonel Gerlukovich, died. Watch yourself with her. She's a tough one. Oh, de twee, toch? Maakt ze een complete ronde? Echt die controls, jongens. Oh. I have the last C4 frozen. There's nothing showing up on the sensor now. Good work, Raiden. You're way ahead of me, kid. I still have one to go. How's your bomb, Peter? It's a bomb, all right. Sealed C4 and in huge quantities. You think there's another one in Shell 1? De originele For sure. gameplay was Somewhere at isometrisch. the En bottom dat hebben of ze gewoon strut vertaald naar 3D. Why are you so certain? If this bottom section of the strut is demolished, Shell 2 will be well on its way to destruction.
You mean that Shell 2 will actually sink? Not immediately. There'll still be 5 struts left. But if Shell 1 loses a strut at the same time, it'll be a very different story. The big shell's structural integrity depends on a very exact balance. If both shells lose a strut each, the whole structure will tear itself apart under its own weight. What do we do? I have a sensor that can locate even those scentless C4s. It makes combined use of a neutron scintillator and a hydrogen bomb detector. You brought that stuff with you? Of course. I made the calibrations while I was in the pantry. Does it work? I just tested it, and it definitely responds. But the best I can do is a sound beacon, not the radar. Sound? The shorter the interval between beacons, the closer the target. I get you. There's another one in that pantry I was in. Een kapsalonnetje, lekker, lekker. It's all yours, Raiden. I'm going to study it some more and see if the freezing process will work. Voor mij Don't wordt dan touch Duits the other one vanavond. until I say so. Maar dat wist je al. Okay. I'll stand by until you radio in. Nou, Fat Man. Nergens ligt er iets onder. Dat zie je ook niet vaak. Ik dacht dat we nu meteen de bosbattle met Fatman zouden krijgen. Wat is het dat ik überhaupt nog moet doen dan? Oh, laten we hem niet koelen. Wie is directeur? Alex Kroes? Wie is dat? Nog nooit van gehoord. Wat moet ik überhaupt doen? Raiden, go pick up the new sensor Stillman told you about. The one that can detect odorless C4s. Head for the kitchen off Strut C's mess hall. That's the room Stillman was hiding in, and he's left the sensor there for you. Sorry, wat zei hij? Ik zat niet op te letten. Colonel, do you really think they'll blow up the big shell? It's highly possible. We'll have to listen to their demands in full. They are pros. They won't hesitate to take the upper hand if they see an opening. Do you plan on meeting their demands? Absolutely not. You're the only person I can depend on. You must remove the explosives quickly. Maar waar moet ik heen? Naar de strut waar je stil moet moeten. Oké. Dat was C, geloof ik. Nothing here. That sucks for you. Die. Nou, dan moeten we, denk ik, is dat de deur of is dat de deur? Dat zal wel de deur zijn, hè? Nothing here.
Are you kidding me? Hij ziet ook niet die gast die voor zijn neus is flauw gevallen. Level 3. Nee, dan is het toch inderdaad die andere. Is iemand er dichtbij? Als het goed is, zijn we er nu dan. Hij zat ergens in de kast, toch? Ja, Ground Zero was heel vet. I have sensor B. Good. Head to the bottom of strut A. How's your invisible bomb? I'm looking at it, but I'm keeping my distance. How's Pliskin doing? A few more minutes. I just got to the last strut, but there are a few enemy sentries I have to take care of. Does it look bad, Peter? Maybe. It's an odd one. The detonator hasn't been activated. What? But the sensors are live, which means... This is Pliskin. I've located the last Ja, C4. maar niet uit. Dat was een hele vette proloog. Net zoals hier je de tankers en natuurlijk. Pliskin! Damn! That was it! What's going on? The detonator just woke up. It's counting down! What happened? The big ones were rigged to be activated when all the baby C4s went offline. Raiden, the one in Shell 1 should be counting down too. Hurry! What's the remaining time? 400 seconds. 400 seconds? Raiden, move! Get to the bottom of strut A now! Wat? Ik schoot hem recht in zijn bek. Wel mooi hoe hij respectvol over hem heen staat. Ah, dat is shit. Maar nu kan ik ze gewoon zo uitschakelen. Nou, dit doen we redelijk vlot allemaal, toch? Raiden, Pliskin, listen carefully. What I is will it? only say this I once. fell for it. Fell for what? That man has my number. A proximity trigger. Microwave.
Microwave? With a 7-foot range. It's not a technique I taught him. Neither was that multi-bomb booby trap. Looks like he's far surpassed me as far as explosives technique goes. As for the rest... Pete, get the hell out of there. There's less than 30 seconds left. It's too late. No! Pliskin, get away from Strut H as fast as you can. Pete! Raiden, keep your distance. Use the spray from as far away as possible. Me? You can do it. I know that. I'm not so sure. But I am. Do it. I know you can. Just do it. Zijn hier nog die enemies? Sensor B hebben we natuurlijk nodig. Zo, een bullets allemaal vol. Die ook, yep. Waar de fuck ligt die bom? Where the fuck lies that bomb? Daaronder toch of zo? Dat is zeker niet de bedoeling. Waar de fuck is dat ding? Volgens mij zit het op die duikboot. Ik weet alleen niet zeker. Ja, found it. Je ziet het alleen niet. Vanaf daar kan ik hem niet raken. Nee! So annoying! Fucking hell. Cupsturing. Ik zweer het je, we gaan allemaal dood omdat Raiden niet dicht bij een randje kan staan. Dat is dus onze ondergang, hè? Oh mijn god, ik kom er niet bij. Hoe de fuck doe ik dit? De andere kant en dan liggen. Yes, sir. Colonel, I've neutralized the bomb. Good work, Raiden. It was a great loss for everyone. Yes, it was. Colonel, any damage report on the explosion? Seems that the duct for diverting the contaminated seawater was destroyed, and the central section of Shell 2 is flooding. The explosions ignited the oil slick on the surface. What about the toxins? The chemicals stayed in containment. There's no immediate danger. Is the big shell stable? Shell 1 was unaffected.
The price was high, but the threat of the bomb is over for now. What's the next objective? Rescue the president. Get back to the upper level. Roger that. Roger that. You know what day it is today? Raiden. The terrorists have retaliated for our bomb neutralization. What? A hostage has been killed. Shot in the head. They shot one of them on the roof, just to make sure we caught it. One of our satellites caught it clear as day. Damn. They announced they would kill one every hour from now on. What are my orders? What should I do? Stay with your mission objective. Rescue the Hij kan beter president. What sms'en. about the other hostages? President Johnson is your first priority. Priority my butt. They're all in danger. Jack, be reasonable. I know what you're feeling, but you can't save them all. No, not by myself. Are you expecting that Pliskin to come through? Well, looks like he's turned his radio off too. I can't complete this mission by myself. That man was not included in the simulation. He is not a factor in this mission. What do you mean by that, Colonel? Your mission must remain a solo effort. What about the SEALs? No second attempt? They haven't even gotten to planning that. All we can do is wait. In the meantime, you're our only hope. I understand. Tijd is geen issue voor Campbell. Go and rescue the president. You can start off by getting to the upper level of strut A. Ja, gaat goed man. Hoe is het met jou? I can't tell you how happy I am that you were alive after all. I knew this moment would come. Show yourself and finish me. Like you finished off my father. Otherwise, you'll be the one to die. Oh, crap. Wie is haar vader? That's not him. This could be interesting. You've seen the fires of hell, haven't you? Ook alweer. Maybe you can give me death. My name is Fortune, lucky in war and nothing else. And without a death to call my own. Hurry, kill me, please. Oh, die shit gaat ook gewoon niet af? What are you doing? Kill me. You missed. Hoe kan ik haar ook alweer wel raken? Hoe de fuck kill je haar ook weer?
Nee, hè? Raiden, Fat Man just contacted us directly. Fat Man called us? Yes. Looks like he placed a bomb on the heliport. He specifically asked for you, Raiden. What? He's killed off Peter. Now he's after you. Why me? How should I know? Look, this is really not a good time for this. The countdown's Ze kunnen already gewoon rustig bellen, hè, tijdens een boss battle. How much time do I have left? I'll show you the count. 400 seconds remaining. So he's planning on taking this place out. It looks like he has a different agenda from that of Dead Cell. What about backup? None. There's no time. Which type of explosives is it? He didn't say. Oh, dit was gewoon overleven. Wel fucking 2 chaff grenades weggeflikkerd voor niks. I'll take over, Queen. What is it? It seems our friend Fat Man is out of control. He'll actually try to destroy this place? Yes, this could unravel everything we've planned. But why would he do such a thing? Who knows? But he's nothing more than a stereotypical mad bomber now. He's completely lost sight of our ideals. And with it, his loyalty to Commander Jackson. All right. I'll take care of the wayward soul. It wasn't him. Unfortunate. I expected more of this one, really. But he couldn't kill you, I see. Completely useless. Then he's all mine. Later, then. Now! What? Damn! Vamp. Are you gone? No. No, that death was meant for me. Why am I the only one that can't die? Oh, you can die. Just wait for it. Alone again? Cheated out of death again? How long will you force me to live? How much longer, Dad? Maar zij is de dochter van Tank meneer in Metal Gear Solid 1? I thought you could give me peace. But you couldn't kill me. Oh, de generaal uit de Tank chapter. Wat, van de Marines? Oké. He's not dead.
There's no need for sorrow, Queen. I died once already. I can't die twice. Huh? Die man hoorde de deur niet open en dicht gaan. Fair enough. Ze hebben wel een bril nodig, man. Gelukkig blijft die camera kapot. Kan die over die rand springen? Nothing here. Oh, what's that? Volgens mij moeten we wel boven zijn. Oh, jullie kunnen de countdown niet zien. Ik heb nog 231 seconden over. Oh shit, die andere is er ook nog. Kut. Ja hoor. Waarom is hij de ene keer alleen en de andere keer niet? Ik vind het zo nog maar niet.
What the hell happened? Raiden! Raiden! De afgelopen 4 keer stond hij daar in zijn eentje. Oké, we beginnen bij Strade. Dan was dit het einde van de stream. Dan was dit het einde van de stream, jongens. Ik ga hem opslaan. Sablanos. Jack, you okay? Ik wist niet dat hij helemaal opnieuw zou beginnen. Ja, was gezellig, Lanos. Kort maar krachtig. Kort maar krachtig. Hang in there. Ja, will do. Thanks. Alright, jongens. Thanks voor het kijken. Dit was Metal Gear Solid 2. Ik denk dat we op een derde van de game zitten ongeveer. Ik denk dat we hier 3 streams voor nodig hebben. Misschien ga ik morgen alweer verder. Morgen in de avond gaan we in ieder geval gewoon weer gezellig Battlefield spelen. Natuurlijk voor de mensen die daar zin in hebben. Maar overdag ga ik denk ik deze game weer spelen. Dus mocht je zin hebben om meer van dit verhaal te weten, morgen ben ik weer live. Check anders heel even onze Discord. We hebben uiteraard de Discord, uitroepteken Discord in de chat. En je hebt gelijk een linkje, inclusief uitnodiging. Daar bespreken we altijd alle shit. Ik ga er snel vandoor. Ik heb ook best veel honger. Ik wens jullie een hele fijne avond. Love y'all. Thanks voor de follows. Thanks voor de subs. De support. Appreciate it. En vooral het kijken natuurlijk. Tot de volgende keer. Bye bye.